Oh,
inena Te patasi maya ine masani Sari uai e mai osi Olofanei olofana tani maya O oe ona ufetu etasi E afema e ofetu olela E ai masesi e pa alua ina oe hani
Luas fuluano minuto lo tende ia leitu las follow I o e nai e vanga foi ma le musika le taiao pa no file muai ma le taiao malulu ma le maini o le sau o le malulu o le ne yaso ia o pesi atu le vai va mo oe mo le atu ai nai ia lo anga foi ma nai fa ma fananga le malulu o le ne taiao ia pe fa pe le na fa to ai ma le fu mai pato arua vala na male palankeke le ni tai au atoa ape fo ila tou o le na o wa anga ia tu le malu o le tai au ai le tu i lava nei musika mo moli atu e fa malasi au ia ti ila tou na usu le vaveao la tu te manga ruenga la ua mafanfana la tu tino le ngai yoi le tai au po e la tai au Fiafia fa atalo fa ia tu datu po kala me Fiafia Mai Pai bolungo le tanto wa tunu pena fo ma mo le tautu ma ranga le funga radio Samoa tasili ba tolo amo Yo, Fiafia foi lá le tatu po kala me ni tai au fa talo fa tu tapo inga nei tatu tamam tira ma tu mo malawa ba lo se fo maruia ba lo fo lang ma li tai au fo fa table le tapo inga ile nei va yaso lo tatu yelo nga tu no va yaso tu manga ruenga to fa talo fa tu la finga ruenga to fi le tu e sunga fa fengai le ma fai ona lu do po kala me Fiafia Mai ele ya fia le fa feluai ba le fa talo fa ina ia tatu tamam tira ma tu ai mai se o la finga ruenga le tu e sunga fa fengai nga o lo nga lu du e so se fata fai taulanga e te tau ana fe mo mu le tatu po kala me ile ta ya mo le ta ya ma lo se fu monuia ma lo le langi mama so fu lau de lei le lei aso fo wa mai le tu e fa popo ya so to se fu ma so mantu wola e fa wa wai tatu maftanga lungo le tau le video Samoa malan po kala me ia le Fiafia Mai pe no fa Fiafia o ia so o malava e mafuta mai tono lo falfinga ruenga e mafuta mai tono lo tabale e mafuta mai tono lo maota polo lawa e mafuta mai so se mea o le pokala mea ia le Fiafia Mai o musika ma fa vai va oi yaso le yaso patalo fatua ile le lo le tanto ainga lo le tanto atunu o mafuta mai o fea fo ile atunu le te mau mai le tautua le radio Samoa mal po kala me Fiafia Mai le nei tai la solulu le o tatu ile o ngatolo le yaso patalo fatu ya o le nei tai le suafa manu malo tanto ori o Yesu Kristo o ia le na tapena ina le nei tai au fo o ia le na tapena ina le malo si fo o le tatu watua le na tapena ina ia fa marianga fo mo tanto le nei fu tai au fo wa me mai le mo tanto fo wa me uma au mai le tua me fo mo tanto le aso le aso se itali ma fa maria mana onga o lana whanau lona winga le malai fo mai o tanto watu le tai au e oli o tanto loto ma Fiafia ileli Faisi maluru pa wala le me ka o i ka ko ko faisi maluru yo lo maluru pe wa le puru wa ya a le tu ala lo ia po kala be mo tanto na i tamam tira matua fai le leila e va yo leua maluru wa ka ko o nga tono to sanga tatu wo imagine o makwa sauda koa kamba foi de la kaisa ko luka ko kingi sa ko fa yo e kai o la valaba kusa pe kai lima kai yongo amor kangame o ke pole e se me la pole fu ke le kangame ona fu mi amer kangame o fu yo o ngai mama e ringi e se me la fai fu la e mai makongi kangame ma ke le kangame awa ya la kirenga mimika la usainga ka ko wo fa mimika yo la ko msingi wa va ile ka wo msingi ka me wo ka fami nguke ile tala fami fa fenga ma mangos ka ngabele fami nguke o isi kama masingi waka i fia 5 minute ile tala o isi ia waka i varu
A le fua ia o so la ini fa pe a. Al mele we so le o ka se kaunga ka. Longa winga fa pe le ainga ko se fulu valu. Pe se fulu wong o a se la kala. E se le kama kaka, e se le kama fa mang. Yo me langa e fa ya ko fo. Au ki fa pe le ai. Si a nga ki ro me ko nga fai. Ole me ngale o fuama. Ma ko ku aku ngale ma ko o fu sis kai. Ma ka u fa ma male o. Kai ele Vai kai ber fa oi. Dato ye foi vai ter ber fa noi. Aku si fa ngoi an be ka ave. Ini ikiri ngase do de ka ele do de fa malu. Oi ai ke fu lula i lo ko an kai ni. Ya foi ngai manga ye ile au ke popuri ke ile anga ile vai si tu lo fa fonga tatu tu. Pai ma fa pe fa ngoi. Pe alo fa ngoi ngaluenga ko fa ngoi ku mar paipa. Ele fa pole fua o ele ngame le kae eu le ali o me ngai manga ia se fe pau se fe vai se fe ko marquinho e o caso ai kala fai se me se eu la vea fiki ai pe ai o fia mo se sa wole la le sa wole makwa kia le sa wole la ai e fai asi valoro Sempre la watch la Luas fu valo minuto da leo lei giù la se fu matas Bawa poli tatu so da inga mala unanga matau le Pacifica Family Health Group. Ya fio ngal man vai fangalona seri. Yo vai temiani e tau ngolong pe mo tan tau ona vai de lu so fo maloloina.
Besela yama Fiafia waulia male madui alende asota wa moitaua. Oh faiga taule nei sabalinga ai famoi moi pele atua. Besela yama Fiafia waulia male madui alende asota wa moitaua. Oh faiga taule nei sabalinga ai famoi moi pele. Io pese la ia ma Fiafia ile nei tai au fo. Tai au mana ia. Pa moi me uma ile tu ai manu ia ile nei aso mona la sanga ma fa pe foi mona fuanga. Taulo tatu va ile li. Mau pele to vai mo no sai tatu ile nei aso I meolu I tau na la o mai. Patalo fatu al pokal de bang ala sia fa fowina tani yeru malo se fo laude lei. Pamuina pauleta se manu fatalo fatu de fat sima nai mele pode o Italia. Lai fare aba lau fa malu fatalo fatu le foi bang ala taiao. Ma futa mai se matu tu malo palau del fa. Pati meki fatalo fatu le taiao malo se fo laude lei. Tua sao ma futa mai dunga tatu YouTube na ma tango fia nei Brisbane au Italia. Neu amo sa fa fele atu tatu pokala bele fa ngolongo atu nei imanu kau. Sini vale pasesa malor se fo manuia. Agnes Willy fa talovatu. Pata se atu nei Texas. Fa nimo tama sese fa talovatu. Yo elenga awang ikaku fa vai fa kus fa ngoi de paipa. Usa pe fa masinga o que popole fua. Seguia la unoa. Segnale a un'ole faccia si mai nai me le pone Italia. Faccia lo fatto si tu li già fa, brother. Allo fatto ma lui fa lì si tu bangadu ngofenga yai. Dali mai lavato inizio tatu faringa tatu atu lola ile sa di mala unanga tua alle tatu family health group pe ona ile latu tu masani lanu up in every fatal fatu ba lor say for loudly. Gynecological cancers can be silent. You shouldn't be. Learn more by visiting thepowerofknowing.co.nz. If you're unsure or concerned, speak to your healthcare professional. E le te tau ia oe una nā tia a fianga o le ka nesa o tutunga sao te mai tai. Mo le sila fia atili, asiasi le powerofknowing.co.nz. A whai o e popole pe le mautinoa, tala noe lau fu mai. GlaxoSmithKline New Zealand Limited, Auckland. Sunga o whenga whakao elo ka wale fō maunga Max Ila. Senga o ka amilo e au kilangi. Mo koe foi mai lawa I o Tara I le Tire World and Auto Limited. Lea ma o aiso skoi ngā meg ma pau ka wale. A ole me piko sidi. E ngā le lua lima ka alalwa ia so le kokong. Le Tire World and Auto Limited e te maua I ta wale ma pau tau ngō fia ia New Zealand antoa. Mo fo I se ti mag wheels mo so se I tu ai ngā ta wale ma le telo isi au unanga. Warren of Fitness I le na ole se fulu tala pia I wha I lo I na e wha afafonga le Radio Samoa I nei wha abitoa. Talia wins quotes, cue cards, maisi. Walang Lola Tire World and Auto Limited I le lua fitu tasi tolu o mo pau ta avale. Po le lua fitu wha tolu lua o mo le fale inisinia. Talofa o waleni o se electrical inspector Samoa tolsu lima tausanga tautua ma o restaurant fo I mo le waino lo mota fal sam fat fanga luenga fa peli pe ino vai vela mo nga umu walau mai lo waleni o amos electrical il o lua fitu lua no tolu no fitu no lua o lua fitu lua no tolu no fitu no lua. Tanoa. Mawa e whapitoa al whale ofu le tanoa. La e il whanau, e ta I loas furutala. Of tino ali ima tama, ua ta I loas furutala. 5% to ese bantao la e tinama tama itai. Eir, susu mai loa I le tasi lima iwa o ne hanga molo o ne hanga. Pe whafso ta I mai I le lua tasi fitu, tol whafa ono. Tanoa. Baby
ia te pailo la lele talo faya itanei shubala baby shubala baby shubala baby sekia oi shubala baby shubala baby shubala baby sekia oi hey la foga sekia oi DJ Samoa Savaliane le ala Faata fai fule tu pulaga O tau le maua se tonu O tau galo ai fo ile soju O tau no fo ole manava O tu solo ile ala O na ole fa anoa noa Ilo seki fa solo atoa Shubala baby Shubala baby Shubala baby Sekia oi Shubala baby Shubala baby Shubala baby Sekia oi Sekia oi lo ufa amoe moe Sakaya manu maleka ma moe O kasi moe moe oi lo ulo koi A kwa uma ai ma lafu ma moe E a ememe i ke sele e ke se ifa afu e se ifo i ona fa ame i mei Sekia ole ka agulu ole moe Sika ka avale afi fa savili papa toi toi E teino e lalele siva mai a itanei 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 Shubala baby Shubala baby Shubala baby Sekia oi Sekia oi Sekia oi Sekia oi Shubala baby, shubala baby, Sekia oi. Shubala baby, shubala baby, shubala baby, Sekia oi. Sekia oi. Petate musa mea taulia ya kotuluma Fai fo ise swinga ua Samoa la ala a ole fina o masaili tuli ole sini Fai mapa a moe ile ali E tele fai ngata tele fo iyo kua puanga Ai a etu lava tu uile atu ale anganga Fina o ya malo awa o seluma na Ifai le loto mawalalo mawaleo no sai Bailo Fua, ule ai se koutu kua, ua, vivili lumata
Tailo vai pule fa fia fianga mo tātou le tae e ao koutou luma lewa iai tātou le nei vai taimi le isi tue stasi tue vava itua. Ai le nei luma le nei o langa ma tui fuanga lo iai tātou. Tono lo wainga, te tono le kālesia, te tono le mafutanga. So se mea lo e ngalue ai, wa te tawananga i luma tātou. E ala ka mafuanga ko oso lo muri, o ka ko wai. E alo ruaka ko koe vava ai me ni ei fo i vai kaimi nanga. E alo ruaka ko koe vava ai kua, e alo koe ke pai kua. Koe au mai mea sako kupu i la kausanga. Ah, kau kaise leva. Leva. Ai koe apa kua koe au mai. E tio hoi fai mai le upole atunu, ua toe ea. Ua toe au mai le pola motu i tua. Ua i pera ngā pola, ua moko i pera. Al teimine i koutu luma tātou. Ia baba vai le maruia, tau na maruia i tātou. Ainga au tari tātou pokalame. Ale Pacifica Family Health Group. Solo fa poponga mo tātou le newa ianso. Hawe tāwale lunga al jere fai ma leo tau sa. Ua sopo langi, le malu o le tapuitea. Ua mapue fo i le ofelo ama le matila. O upuilo tava, nu atupea i ina. Ua e tuu i tatu i le maasalafa. La tapele sauria, se ie mai moa. Sanga mea uta, lupe se e mamuli fusi. O lea fio anga, o ainga matanu vasa. Fa apea fo ile mamalu, ile falea ana. Siva mai, siva mai. Siva mai. Hubio. Satu ala lena, ole ainga fa alangi-langi. Fofonga ole vai, male fa o ai laoa. Susumai tanu vasa, le la au na fausia. Olo tava. Ia, le ole wa se bai le sao le fianga ngal mana mo tātou le tai au lunga le tātou pokalame. Pe ona fa ido fo ile tautua bala udanga. Le foi tamali o tātou wa tunu le fianga ngal mana vai fangalona seri. So i fua maloloine te tau ona iai. Sina fa poponga mo tātou i tau ana nofu sina fia manino le fa fonga le tātou wa tunu. Ale ngata wilia. Ia, o le fa manatu a mo tātou. Tata longo pe ma se fau, tau longo pe le tautua le fianga ngal mana mo tātou. Ina ia mawhai, ona faso sani mo tātou, nei vai teimol tau marulu. Patalo fatu ngal mana nei tai au fo malo le se fo manuia. Ia, whatalo whatu po e lau tunga te tia. Ile nei po i a tai au, ia. Whamalo po i tui fua manuia nai tu. Ia, a vea po nei a wanoa, tu whatalo whatu ai le pa ia ma le malu o tia tātou watunu. I tupo matamali, ia, me te lau whaingaluenga pa ia le tua mo lato patua. Ia, ma le pa ia lasi o Samoa o lo maua. Mai tapolo kalame ni tai au, talo palawa. E oi whaftai, e ui le tau malulu mo singa le tau leu i tātou. Ia e whaftai ngal mana le alawa tu mailo tau au lunga le tāpo klame, ma maua foi se whapoponga au whafongfonga le tātou watunu. Ina i mwhain whamanatu tu langa olo i le tau malulu, e mese te lo whamai, whala au, taimi tonu i tau anei nuai. Ia, bali telo tātou au nanga ma tau tua le alawolo o tau tua le tātou wharamai mo le tātou, whatalo whatu ngal mana. Ia, au si bai ae. So noi o ani vaenga tau whata auto mo le whafonga le tātou watunu ni tai au. Ia, paftai te tia e mua lava ona o toi whamana tuatu i le atunu. Ia, e me te lava mo le au mātua 5 tautanga anga i lunga. O le mātina ni o lo whata waina ai. Ia le whaia lea o siaki mo le kānesa o le tau whale. Ia po le bowel cancer. Ona o lo iai lava ia whamaunga. Toa tele o tātou atunu o lo o lea ua ave atu i tua ia vaenga po i po o kit e whaau ngā e whai mai ia lato su enga ia e lea ia maua le wha maunga
Este a ia le au Pasifika ia e me te lava e to tele tangata Pasifika i tangata Samoa o lo whaatau no uina ia le tu enga ia ma au mai tonu al whalmai ia o le ala la le o le mastina nei ato a yuni o lo whaatau wai nai ia le foi vaenga ina ia una ia o tato tangata a whai wa mawatu ia tau kit ia po o te tusti poi e papolinga i le envelope lea tia a fai o tilo mai ia tato atu no a maua se tusti pa apea i tono lau meli ona e loa lea o oele wa avatu ia i wa e anga wa e faia ia le suenga le mo le kanisa o le tau fale ia po le power cancer ia a fai la ia a fai tele o malama lama alu i lau fo mai fale a inga ale na tau ia tato fal mai ia pe te o atu po i le pote i le falsao pote te mangele ia solua taita o la ia i po le au whainga luenga na e wha amala malama atua ia te o e wa tono le atusi o lo ia i malava whatonunga ia mamea e te tau ona e whaia ina ia mawhai ona whaataunu ina ia lea suenga o le vaenga la le o te pia whaatawa ina ni tae au tia awale tia ia lau meli pe a whapea o le wa avatu ia lau tuti whapea le envelope a o lo tuti ai lo wingoa o lona winga o oe lea wa apia mai i whaamaumaunga ale so i fua malo loina wa e anga waa e whaile test lea tusta lava pe le o yeini aunga o iati oi ai o le mea tonu lava lea e alai ona whaatahua ia le whainga o suenga ni ina ia i wawe iloa ai po le lei mea oma ia po wa a matamata foi ona yeini ia aunga o le kanista lea i tonu o lea foi vaenga o tatou tino ina i mawhai ona tonga pitia o lea awa tatou te whaatamala awa tatou te ignore inga ia le tuti lea ia matulanga uma o lea iai ai a ngai lau fo mai whala inga ia pite a ngai me fo ia tatou whalmai ina ia mawhai ona whaamala malama te oi ia mawhai ai lava ina ia lau su inga ia malapo ai lava awai uma na whai ia na e ala ia le e lapo ia le vaenga le o ia i uma lava whaatonunga na tasti le vaenga tia rupia tachanga ia i le nei tae au ona o le wa tato wo le masina ni e whaataua ina ai wafui o le uto tele o tato tangata i mawala to soipua ona o le kanista le whapea o le kanista o nanava ia o le kanista le ala ai o le kanista o le ala pe au tu lo whapunga le tunu o mea o malava involve le system le ia o na e loa ai a unga awa te a i loa ni a unga whatoa i loa lava pe a ave ia sina vaenga ia o lau whea mo mau tu lou wa tamo e ave e sue po ua maua oi i le kanista po wai amatamata o na build up ia ni a unga e maua ia lea vaenga ia ona o le nei fo ia lava masina ia e wha manatu atuai ia o lea lava ia i uma lava ia pesoso ani e mawhai ona tau maua i le vaenga lea. Ai a o iai nisi e le i maua ia mea ia ai e te manao e a wha e whailau so enga lea. Ia ai mai te lava pe a e whaalongo atu e tele taimi e mamau le manava. Se a we manao e tu la i e whailau e te tala lo manava pe a ia e whaalongo atu e wa mamau wa whawhainga tā o na whaile whau mamau. Ia awa te whaatali. Ia leo ngā poi a iai taimi wa e vai atu ia pe o whilongia. Ia awa lawa te whaatali e alwe vai fō mai. Awa o aunga ia tati a aunga muli lava e te iloa. Ia matulanga mo whapea nā. Ia nā poi pe vai atu ate ia. Vai atu ia ua pei wa pa e a ua. Tau lusi atu ama la tūtina. A leiloa. Ia alwe vai lo fō mai. Wa unga umana e te iloa ai. Wa iai ni vaenga. O le ia vaenga leo le tino.
ia me o tau a fia ni mai ile ngata ile apa le kanisa ia po we ni tivaenga wa taimi ni wa tele twenga kanisa ia ai ta ulora kanisa ia wa pe wa uma le ola wa le to ia stonga fit ai a tato pave a fai su enga ma pave maua ia tele foi leva noa e ono a stonga fiti ai ia ma losti ia ma fa wa pia le olanga ni ia pe ona tato ia ne yo langa le tu mau tia ia te fe au le mo ne ia tai au ia fa manatu atu fo o le tiki vainga ta ua le watu maianga ia Pacifica Family Health Group ia o le vainga le ia to tia le o tato tangata e me te lava ia le au talavou le au la iti tama la iti tina la iti ia mala wa tele a fianga i le fa la au fa saina ia fa pe fo ia le ava malosti ia o le la na no fa manatu atu ai lava i tono tata wainga tele sa wanga tele ia pe este inga tele ia le abuse ia po o le nofo mautonu fo i ma le pisa so ona o afianga o le nei lava me o le ava malosti ia e mo i lava o le tatou te whalongolonga ia ai o le fo i la le watu umai ia matua te le lava le afianga o tatou a inga Pasifika ia ma a inga ia to tele asia lava ona o nei lava me o le ava malosti ia ai mese whala au whasaina pe un tatou tilo atuanga ia ua tau lava i tonu whainga le aisa ia ma whainga whala au whasaina wa pia ai to telo tangata o le ana te pautuanga ina ia maua pel no fofile mu ai maise ia le ola malolo ina tau mwhai e mamau mai i lea foi vaenga ina ia maua le fia tono ainga ia e maise le ola malolo ina mona ia tatou whanau ma le lumana ia na oni mea lava e whamanatu atu ai maise le nei tu la ua malolo o ana nei le ana record ai whape ua fitu degrees ia le malolo i le nei tai au ia ua matua malolo ua over le malolo le nei tai au ia o lea tatou te whamanatu atu ai pea whaia tui pui o le fulu mo tina matama o lo nofo i tau no ainga whafso tai mai mātou ai mawhai o na o atu le o nanga e whai tui pui o mātua pe a whawhingtanga mai anga i whalmai o le tasti le o nanga o whawhingo fia ia awane i te excuse whapea e le i mawhai o na mai le whai a tui pui o na le ai o le lava iai lava ia au au nanga e mawhai o na mau ai e o tato tinama tamama tua wa le mawhai ngon tō ai e o atu lau whai ngā luinga tonu ainga e whātau no uai e tui pui o pulo e whapea fo ia whanau la iti ia te mama tina whamanatu ia tō whanau o lo o iai ia whanau la iti ai mei te lawa i la tō lando mai o le lua tautanga ina ia wha a tau no uina ia tui pui o le whanau ia tia pe ngai te ki whaenga fia whamanatu nei tu la Le ai, ngal mamana o lewa manino le whaafonga le tātu wa tinu le nifo i tai au tūlanga pe o nei ei lau te tua malaunanga ia malo fo i mo le whaamanatu ia mo le tātu wa tinu ine mwhai o na lātu no fauta iai ia ba lātu no fsile fia fo tūlanga pe o nei nei vai teimi ma tau maru lu ono le tātu teimi ia se plase vaenga tō na whaama el tāpo kalame whaamon ia le ai mo nisi lava whamtalanga ia whafsto tai mai al tato wa whalmai o le o vakselau tolu lua o tolu. Ia vili mai iaila ia lea, whaistala, ai mana o whamanino a tili ia vaenga no o utal no atuai mo suenga kaneta o le tau whale. Ia vili mai matasto whalmai nai wha, Penmua, Papatoe, Weymouth,
Ia ma Roscommon. O aneanga ia I te lestalai. Ia pe awhai wa ele Fiafia lau fō mai whalainga. Ia le ngata fō I lea pe awhai e te lestala lava I se whale mai I tono New Zealand. Ne ia ma lau whaaro lava a ne tu la ia whato whawhatai fuatu tia ia e mai se le mamalo a Samoa. Tato whailoa I le vai a sako. Ia soifua ia. Malo whaftenga mo mana se fo mai manuia. Radio Samoa. Taslima iwatolu Amu. In this update, explosions have been heard in the Iranian city of Sirik as the US carries out strikes in response to an army chopper being shot down. The US command centre claims the strikes are an act of self-defence after the downing of an army Apache helicopter. There's reports Iran has launched missiles and drones towards US targets following the new strikes. CNN senior White House correspondent Kristen Holmes says Donald Trump hasn't wanted to escalate the situation until now, and it's unclear how extensive these strikes are. You can tell by what CENTCOM is saying here. They are trying to downplay this as a direct response without any kind of extra attacks or any kind of extra military. Labour's released its first policy in months, pledging to slash public transport costs. It's campaigning on capping weekly bus and train fares at $20 in Auckland, Wellington and Christchurch and $10 everywhere else. Senior political reporter Azaria Howell has more. All trips beyond the limit would be free. Labour estimates the policy would cost $65 million a year. Party leader Chris Hipkins is promising if the party wins the election, it'll bring it into force from July next year. He says it means cheaper commutes and more money left at the end of the week. Support for one aspect of the government's plan to strengthen our energy system. It's doubling down on plans to build an LNG import facility and scrapping a previously announced levy on power bills. The government also plans to increase the fines that power companies would have to pay for failing to secure enough generation during dry years. Smart Energy Alliance spokesperson Andrew Eagles says it's clear our big energy companies need incentives. This is saying, well, actually, if you get that wrong, there's a $10 million hit, and I think that's logical and it's going to change the dynamic. Meanwhile, Major Electricity Users Group Chair John Harbord says the facility will supply LNG into the market only when it's needed. We'll only be using that when we don't have enough electricity from other sources. So it's not going to be driving up the price on an everyday basis. 30 English, Māori and bilingual stories by Kiwi writers have made it onto the shortlist for this year's Children's Book Awards, including by Gavin Bishop, Gracie Kim and celebrity chef Al Brown. That's news. In sport, 2027 Blues coach Jason Holland is sounding a warning to his current Hurricanes charges ahead of the Super Rugby semi-final this weekend. Holland is demanding no complacency from the Hurricanes. There's some outstanding players, and when they get go forward and when they've got power athletes that just when things click for them, they're dominant. It's going to be a challenge for us to stop their go forward. Aussie firebrand Nick Kyrgios has returned to the professional tennis court with a victory. Kyrgios' comeback win came at the ATP tournament in Stuttgart with a 6-3, 6-4 win over world number 36, Corentin Moutet. Kyrgios has barely played since 2022, owing to a litany of injuries including knee and wrist issues. That's sport. I'm Malcolm Jordan. E tele mai loa le taimi o soi se lo longa. O e saungi. Au hoe te whaatali se te tele timunga. Whaamamama ave e se o tau ta mai tali vai o lo mauta. Whaamaule le lalo mea to tino e o no whaaleanga ina. Whaike le tau fuafuanga malo ainga mo le taimi o whaamalo longa. Oni nei minute lava e te tapena i le taimi nei. E au ngā mo le taimi e tupu e whaalavilab. Whaamua mua le saunga le mo oi malo ainga. Au wā whaalavilavi whaale nātura. Tanga i ane i le Auckland Emergency Management.govt.nz/floods mō nisi whantalanga. Tā lofa lava o te roa.
O le tala fiafia, ua whaiti nei tausanga mai le ono sa fulu 5 tausanga le matua o le soifua, ua whaatinu nai po le kalame o siaki ma wha ata o le kanesa o tau fale. E le esenga le winga tele te whaia, e au lia lo le 5 po le 5 tausanga le matua o lo soifua, o le alafo fu atu i lau pusa meli, ia le pusa mo susu enga ma wha ata o tau fale, ma wha manu i atu lo waso whanau. Ai o le vaenga le leiai, o le a maua fua pusa ma mea whainga luenga, o le whaatinu ina o ia wha ata ma susu enga e tai lua tausanga ma lafu atu. Se ia o lawa ina i e au lia le fitas fulu 5 tausanga le matua o lo soifua. A vave i loa, ma maua a unga o le kanesa i le amatanga, i susu enga ma wha ata o tau fale, e ma whai o na tonga fitia ma le manuia. E le aise te tonu, e vave ma whai ngofi. O susu enga ma wha ata o tau fale, e ma whai o na wha asao i naiola. A maua lola pusa, vai lo. Sunga o whenga whakao elo kawa le fōu maunga Max Ila. Senga uka amilo i au kilangi. Mo koe foi mai lawa i o tara i le Tire World and Auto Limited. Lea mau aiso skoi ngā meg ma pa uka avar. A ole me Pico City. E ngā le lua lima ka alalwa ia so le kokong. Le Tire World and Auto Limited e te moa i ta avale ma pau tau ngofia ia New Zealand antoa. Mo fo i se ti mag wheels mo so se tu ainga ta avale ma le teloisi au onanga. Warren Fitness i le na ole se fulu tala pia i wha i lo i eina e wha afafonga le Radio Samoa i nei wha abitoa. Talia wins quotes, cue cards, maisi. Walau lo le Tire World and Auto Limited i le lua fitu tasi tolu o mo pau ta avale. Po le lua fitu wha tolu lua o mo le fale inisinia. Tanoa, tanoa, tanoa! Maua e whapitoa al whale ofu le tanoa. La e il whanau, e ta i loas furutala. Of tinoa li imatama, ua ta i loas furutala. 5% to ese melta o la e tinama te mai tai. Eir, susu mai loa i le tasi 5 iwa o ne hanga molo o ne hanga. Pe whafso ta i mai i le lua tasi fitu, tol whawha ono. Tanoa, tanoa, tanoa! Eva mai pea i de radio kasi 5 iwa kolu a mo. Au ngā tele sunga mo o he. Yellow
Gynecological cancers can be silent. You shouldn't be. Learn more by visiting thepowerofknowing.co.nz. If you're unsure or concerned, speak to your healthcare professional. E le te tau ia oe una nā tia a fianga o le ka nesa o tutunga sao te mai tai. Mo le sila fia atili, a siasi le powerofknowing.co.nz. A whai o e popole pe le mautinoa, tala noe lau fo mai. GlaxoSmithKline New Zealand Limited, Auckland. O fia maua sau ta avale po sau piki apu. Ai tong ta iwa yaso, lua va yaso, pe ta imasina. O le sleek cars o le a maua ai le fisoswani. O ta pena le au whainga ruenga a le sleek cars mo oi malo a inga. Aua e te popole i se mea e tasi. Te tala fitu aso, mai le sifulu i le tai au, angai le afo le ono le afiafi. Tele la lai au kilani i saute, vili mai loa i le olua tasi faa, fitu lua selau, po le o lua o, fa lima tasi lima tasi. Sunga o whenga whakao e lo kawa le fōu maunga Max Ila. Senga o ka amilo i au kilangi. Mo koe foi mai lawa i o tara i le Tire World and Auto Limited. Lea e mau aiso skoi ngā meg ma pa ukawa. A ole me piko sidi. E ngā le lua lima ka aladwa i aso le kokongi. Le Tire World and Auto Limited e te maua i ta awale ma pa utau Fiafia New Zealand antoa. Mo fo i se ti mag wheels mo so se tu ainga ta awale ma le telewishi au unanga. Warana Fitness i le na ole se fulu tala pia i wha i lo i eina e wha afafonga le Radio Samoa i nei wha abitoa. Talia wins quotes, cue cards, maisi. Walang lo le Tire World and Auto Limited i le lua fitu tasi tolu o mo pa uta avale. Po le lua fitu wha tolu lua o mo le fale inisinia. O mo mia ni ngaluenga fai i lo fali. O le living space o lau company if so soani i le fale leo mauta malawa. Amana o mia se papui pui, carport, canopy, pe fa folo heat pump, fai sau dick, fa ka peta lo fale. Fab so ta i mai i le living space. Via 4 quotes, maula fisosoani i le finance e le aise deposit. Vili mai loa le living space i le o valu selau, lima faono, fa valu fa. O valu selau, lima faono, fa valu fa. Tasi lima i vatolu amo. Radio Samoa. Tu le balta tu taimi le nei taimi le tai au lewa sful mole ono minuto te nei le tu la se ful mole tasi tatu pokala be pele masa ni tatu ya solo vesta tasi tal talanga pe ona yai ia le tatu foi mala udanga le sungal fa ya onga le forma i o tatu ngat Samoa pe ona tatu ai e te tono tatu University Samoa o le lava o lo fa au pe le tu langa le udanga le tatu tal talanga le sungal fa ya onga ya ta ya doctor mtawa tatu nu ia e ta ua i o le fsosani ta ua fo tal talanga e wha matala, e wha lau tele, a e tāu fo ile mo tātou. O lau tango e vange le lau peni malau api e tusi ei nei upu fau. Ke no, desi tāu ana le nepo kalame. O ke ngofa makusi lalo ngai upu fau fo ile o ke iloa e o ke i mua mua. Ia ngau kangole kusi lalo. Ale mana ia la, a e tango le tusi lalo. Na tu e wha ile o le statu po kalame na e fsiri mailea. Te tiem whaen fsiri atu le fo mai po lea se le wha lau tele ino le upu lea. O le ale e wingo le upu lea. O le veaso te atu nei, o le veaso atu yantu, o le tatu tala noa i le niu. O le niu le tatu tala noa ai.
I lona o ngā ma lona tā ua, ma le telo upo le atunu e mo le niu. Nei, le la sui lau whaafonga. Tā pena ia le sunga le fo mai, i le isi fo i la au. I lona o ngā ai e fo ia upo le atunu e mafua mai ai. Lea, ola ase atu tātou pokalami i Samoa, leo whaatasi mai le sunga le fo mai, le sunga i anta iao, Dr. Mtawai tautunu, ma le tātou pokalami ma le tātalanga, whaatalo whaatu ma le nganga Fiafia, a loto me me e leita iao, ia watu e mwal tā whiloa, inga ma le tā maftanga lunga le tā pokalami ma le tātalanga pe ona ia solura vea steitasi, ma lor folau, ma lo folo le sai whaftai le tua, o lo maua pelo se fua lau le a wale tautua ino le tātua atunu, whaatalo whaatu ma le nganga whalalo. Ia, whaatalo whaatu tia ni vaenga o tai au fōu, whaatalo whaatu fo ile mamalu si o tātou atu nu o lo whampena o na e mapapa ao i Aotearoa New Zealand, ia whapea fo i Australia, Amerika, Alaska, ia matele o atu nu o i whafo o mai mo mai le nei polu kalame. E la ngona lava le alofa ona o le taimi nei i New Zealand ma Australia, o lo whea ngai ma le malu lu o le tau. Ioi, ia ai le mwhai lava o na tuua tiu te mwhaiwa mga luenga whaatalo whātu ta polu kalame. Ia ta amata ia inai au kilani New Zealand lo whapenao na mafuta mai ia sio mātou tina matua o sea whaatonu. Ia mafuta mai foi ia sio tauso o le asi le ia tau orsa vitale whaatonu ma le whaunga foi ia ilma le otawai ese. Ia le ftarenga foi tofi whaolioli, le ftarenga ia itu au palema. Ia, ma le whionga fo ia pito lau pesa, whapena on whiria ele ainga, ele o toe mamau e whao o ierisua wha in mareota. Ia, whatalo whatu fo i le whionga ia tuiloma, lo mafuta mai nai au kilani, whapena fo i le whionga ia leo tala whonga. Ia, whatalo whatu fo i le whiftalenga ia silwha i kalolo ese, ia rita tamau o Carl ese pe na lau iloa ai, tamo le au, ia whatalu whatu fo i le mafuta mai fo i sio matuta mai a Savea Vitale, ina i au kilani, ia whapea fo i ona mafuta mai fo i nisi fo i o ainga ina i au kilani New Zealand, ia wale maua rita tau Port Kalame, i laro i Wellington, whatalu whatu fo i le te ana amatua i a fo, mawisati whapena fo i le whatalenga i le malfanga tioata ma le whionga ia le vanga ufale pena foi le whionga ia le ota whalou na foi ia suano e maleota whataro whatu le whitalenga ia tau le pawa tafa lo mafuta mai ngai i wainui ma le tausi ia ma sion tausi ia solo marita por kalame tia o lo mafuta mai sio mātou anti nai a makulata i nai Australia i Brisbane Australia. Ia, olo mafuta mai ia sio mātou tina matua ia Catalina ina i Amerika Samoa ma le tina matua ia Sina Leota. Ia, silifia tia ia o sio mātou anti whapenau na wala au ia ile atua o le mātou anti lea ma le whionga ia le asi vitale ma le whitalenga ia o silwhai kalolo esi. Ia o le tina ia kalala kaio ia pātolo. Wala au i ele tua i Amerika i Amerika i o whapena o na awina mailo na tino maliu i Amerika Samoa mo ona tau e sauninga o fufua le mula sorua sifuru male ono o masina nei e wha amai se eta poru kalame i sio mātou tina i a kalala kaio pātolo ia wha amai se ai le whanau wha avauvau o whapena o na lala i Amerika Hawaii ma Amerika Samoa ia wha mai se le nganga o le atua, le ainga wha vau ia wha pia foi si o mātou ainga o wha ia se tasi o potu toa o si o mātou ainga. Ia e mai se foi, o se tina foi sa ilonga na lango sua le tā Port Kalame. Ia i Samoa nei, whatalo whata foi le tātou watunu i Samoa nei, lo wha pena o na whengai malawa singa o le aso i le tā Port Kalame. Ma lor so i fua manuia, ma lo foi le langi mama, i le maru lau tele o si tātou watunu. Ioi, Fiafia foi te whatalo whawhawhenu iatu, ia le whau ai whatu lima pa i mo'olunga o le tātu atunu, ia o le telefona no fui o neua mau atu, na ua wala au le atua si tasi o tina matua i lunga o le tāpo kalame, e whai mo ia le tāpo kalame pe na whafonga mai Amerika, ia tau ina whamawhanwhana le nganga o le lii, ia pa i o ainga, ia mai se fwoi whanau, ona o le au pongisawa o whitiai o le wala au pa ia le atua, ai whawhtei le atua i lona soifua tautua, o wala au i le li umatua lona seifua, ia amu ia lea tina, whaaftai fo i le atua mo ia, ia lewa i teimo le tātu iei, le alawa tātu i tau asatu,
a yen tal tonunga ia o so sani le anga ngore li fa ma fana di fa nau a pe fo pa yo ainga ia o lo tang mayal ia alo fangi fo le tu fa tonu manuia a fu fanga ma po kala me lo fa ta o to mo le tina pe ona fu foina ia mo le nei masina ia la ta se e tulanga le ta fa so ai mai se fo le ta po kala me le na ta fa so le niu doctor le te le yo le au nga le te lo tala avile niu lo na ta ua o tala ma fu mo le niu ia o le au ngā le niu. Mai ia ile tumu, ile lau moe le niu se ia o iona, te le i olo na tā ua. Ma le au ngā, au le fu mamala marito te lo tātu watunu. Ile niu mai e fu ia upo le tunu e mafu mai. Ana la tā se ile vau. La tā no le tā ua le vau. E pei fo ile le tia o la au e le amana ia le tatu watunu. E pei fo ile le peo le anganga mawolunga. O le tafa soa, ia malama fo i nei whanau i la au ese o sio manga. Pea ni whai atu o le talatala, ngai talatala mai fo isi o tato watunu, le sa tafa soa i le niu mau na vaenga uma, e mo i ele i ato toa e fo i nei vaenga sa pa ui a ta ua, e ai o ngā fo i talatala mai isi o tato watunu, le la ta o mai le isi le la au ta ua. Tā ua, ona e tatangi pēa i te linga ia le vau ngana, ma upu e maua mai i lea, fo i la au o le vau. E peila o le vau, o le si, o e ma le mutia, o le taa, ia pe o tu ai ngā vau, e le vau fefe, o le fue saina, o le tūse, ia o le vau tele, ia o le vai vau, ia po o le vai vau, fo. Ia nai whaafunga mai lea tu nuu fo i lea. E ile upu fo ile e fa punga mele tatou e o le vau. Ia. Fa punga fo ile le fa manatu mai e tatou tautala ma le fua ona e fo ile. E ona tua patatua o le winga fa mtalanga e se tala fo ile le te la fo ile le ia tatou. Ai atu no e ona winga le fo ile fa funga mai e isi tanga tau le atu nu. Na ne ile upu na e o le vau. O lo i foi le por kala mer tatou leiti o le ta unei o le vau filifili. E fili ma le si foi fa punga o le filifili o le vau sa. Ia le a foi ngal mata anga foi le ia pois tasi foi o vau o le tatou atu nu o lo isa vai o le vau sa o le tui fiti. Ioi, pe o winga o le upu vau le tate fa so ai. Ia tu lo fa fonga mai foi so matou afio anga isa toa. O lo ye foi sua falau vao le tua isa tua o me sina foi o tatou watunu e ma fo mai la mai le nei a upo le vao ia tatou o mai se tasi o fai vao le atunu o le fai vai le vao le tau o nei o le turi ngā pua ai vao o fai vao le vao e au fia i le seu ngā rupe o le turi ngā pua ai vao tasi na o fai vata ua le atunu e tele lava ia tatou ia o seu ngā rupe o fai vai le vao ma fai vai le sang. Le foi le atu nu e fai tete foi ia fai vai le vao le anga a ilo e ao ile tau pou ma le mana ia. Ao ina sa fesu ia ia la tanga. Le anga fai mai tete nu o le atu nu a ilo tanga le tau tai. E fua la le seunga. Le seunga na lea, ele ngata o le seunga lea, o le pale seu, le seu, le faiva o le seu, i runga o tu papa, ma leisi faiva lea, le tau o le seunga rupe. A o ina fesu ia i tanga le tautai o le vau, le anga a ilo tanga le tautai, o na e fua loa lea o le seunga. Ia, tasi na faiva i le vau, ia, ta o mai i le vau, utu le ta ua nei el tu spai. Ia. E le vau utu nei o le tuspai. E foi la malesi fa winganga foi ele atu nu o le vau mafau. Ia. Tua foi o le tulanga i tau o nga ele filosofia le atu nu e ala tatu o mai i le fana. E ala no mai e o nga. O lo mai e fa pena na sa ili le faiva o le poto salalau. O e ano ai le upu foi le atu nu e ano ai ma ata o ro filia i le vao ma faufonga mata ese o le ola e tau papalu e fia va ai i le la malamala a o se tau mafutanga manongi mo le fai ai pe a fia i le lau ulu sapo
Lo vinga na lo tala a tala no ina lo le vao ma fofamu. O le filosofia fa ato fa manino lo fa penao na li o sa ai. Le sila fia ma le loa o le atunu. I tala ese o le atunu. Ma tala ese ma so se upu ma fa upunga muanga ngana malanga upu. O lo o fa penao na filia ai le vao ma fofamu. O le vao mafaufaunga o lo whaapena o na whaasino i o tātou mafaufaunga i te tonga e le aso, ma le aso. Le ta uai e au whai filosofia o le tō whamaningo. A ta uloa sa i linga masu e suenga o le poto salalau. O tala noa i mafaufaunga o lo whaapena o na filia i vao ese. O si o manga ese o le soifuanga o Samoa. E feso o tai ma le soifuanga o tangata. Ma le natura o le foafoanga le atu. Le ala ina taula e le filosofia na le atu. E ano ai filosofia. E ano ai le tō whamanino. O loo whapenao na filia i le vao ma faufonga. Ia ao fo ilaina talatala noa fo ia ta se ele upu le o le vai vao. E peila e ei vai vao fo I ta ua ele ta fasol pito le atunu. Lumi ngolo whamtalanga e ei vaenga o nuu e ei vai vao e ta ua. Ia utuai mato ia le pata le iai ale upu e faiso o iai. E utu fia le mata puna I vai vao. O vai vao o ngā uta I le sau maiti a vea e tau la lomanu. E ngā uta e o le afio anga o sale au mua mamuti e tele manotupu e mamalai la. I tere tua sivi. E ei le vai na ina e tau o le matapuna. Lea ele tau o vai vao. Lea la mafua I le whaupunga lea le atunu. E utufia le mata, e mua o na utufia le matapuna I vai vao. Pei o le tala I le matamatanga I le vai suri o le tui atua. Awa aile na I pei o na ofai atu le vai a tafe mai le vai na maiuta. O na sauro le a manga lua. Tafe le isi vai le vai suri. A tafe le isi vai o I lotopu e. A o le vai lea. E tafe maiuta I le whanua le ta ua vai vao. O ngā uta to le whanua leo vai vau. O nai eile ele ta ua pae o mai lei. O ina lea na tatanu waia upe ngā tuna mwhata. I le teimi na sau wai le tili e la langa le turi e se ina utonga. Lea na amata mai fo I inai lotopu e. Lea fo ilai maua I le isi malae le ta ua nei. Le ngata, le maua I le ingo o le mutia tele. E le teimi wā tasi na vaenga o le vau. O le mutia. So o le bingo lo whamatalanga, o le tā ua o nei whaupunga o le maua mai le vau, le maua mai le mutia, o le maua mai le ta. O ingoa o mai e ta ua itu e ngā vau ese. O la e ta ufo i le vau tele. I sa va ipa e alu le tu o tane. E le vau tele nei le nai le vau pua, masamara e ulu. E o atu lo ina le ta avale po le pasi a fisilingi o na whai mailo ia o atu le tato o atu le vau tele. Pe whape ina le ta unga i le upua le o le vau le ata te tau talangia. I upu se fo i e maua mai ai le sosia ma le oa ma le susui ma le nanamu o le tato ngan Samoa. O upu o le tanga ngana e fe sui e ai le tau tala tangata. Ia peo tasi nā maenga tau foi le la de wata amata mea I le nei foi upo le vau. O lea ea foi nei e manatu tangata. O se la au foi lea e le ano I ai le tele o tangata. Ai o le tā ua upo le tātou ngana o lo whape nao na mua mai ai. Lea e whao ngā I tusinga. E whao ngā I tautalanga o tātou tangata. Ai whao ngā foi I upo la u ngā whare po. Mana ia te lele vaenga le ua a mata I le tapo kalame lau sungal fo ma ili leita iau. O vau, o le taa, o le mutia. Se I tanga tau whaata mai, o le hase se senga o vau ni I tolu. O le mutia, o le taa, ma le vau. Ea, o le mutia le sau, o le tasina upu mutia le sau. O le mutia pe o le
pe o le vao ho le umana sua pe fa mama ho o le mutia la o le vao ho le fatua mata na ola mai le la o ina o so mai le mataulia i le vaveao a le temi le sau i le sau o le tae na vai le mutia e to ai le sau e to ai le sua vai le ta une o le sau fo i le o le vaveao le la e fafatu mai o tatou atu no o le fa upunga fo i le e pe o le nau o le mutia i le sau o le ma nei o le na fa upunga ai o le taata o le tu ai ngā vao le nā lea e ola i o tātou lau whanua. Pe o le vao le nā lea e whai fwoi le mawhili o tangata fwoi le taata. O le mā nei e o upo o le a fwoi ni, o le atunu ue maua mai. Le fwoi le si upo le atunu e whapea, ua le o se taata o le ala. Ua o se taata o le ala. O le wingo lau tala pe o le vao fwoi ngale o le sasanga tā i o le vao le o taata. Ia. O le wingo lau la whamatalanga. O upu foi o le maua mai o le fatu mai tatou atunu upu o tatou ngana ai pe foi le nei fesilingia e fana fel me ma o mi nei ia no upu e tatou kala no ai pe o le nau o le mutia i sa le foi e usu le pes ia vai pe nau le mutia i le sau le fa pena o le nau ta i o le tamatane o le mana i le taupo ua fa atusa i le nau le mutia i sa ona o le sau le e ola i le mutia ia pe foi le foi o pole atu nu foi le o le pe o pu eta tala noa e le ai se isi na ona so sofa le fili o le vausa e winga lau tala e le isi isi na tiso ona ana i upo le atunu. E le isi na tiso ona ana i mea sina Samoa. A upo fo i le maa fua mai i le natura o le soifuanga. Ma le foanga alo tātou watua. Pena i le upu na, peina le upu lea o le mutia. A o fo i le ina toa tele le whanag. A se unu ngāli. Ula tātou whaalonga ko i le i upo si i ua whaapea mai. E le se ala fati le ala nei. E le anga ua mutia le ala. E upule le mutia o le ala ia o to tele le fana ia le o se ala e tau fati o se ala e tau fafau o le ala o mutia le ala o to tele le fana tu venga le fainga upu ale atunu ia o le tala tu ufo i le e i sio matunu le o salani ma i falea di lima mantua foi de visata fa so mo tai fo ma come nei o le fa pelenga ma le tau sina e le o luma la tau tele le la ya foi ni o tai mi foi le o mai le o luma sai la o ta el o fa pena ona la tu palapu le itu tau langi tini ia ona tu foi le palapu o pe foi le tu lo fa fon mai le tu wala tu wa mata ta elenga sa ila umala na wa luma le ala wa te ia i nei le pa le mele ia ona isa i lo le e ai foi ni e sa ila umala na wa luma le ala i le bala au le e pala pue fa tu lo wi wala ta mai lo mata i eitu e te utu lai e te tamo e fua o e wailonga funga mutia i o vai. Ne ana le upu leo le funga mutia le ta te tala noa. O le e tiro atu lai tamo e tu leo pa lapu o valu. O e le maana i oi tua o salani ma sapo. E ta ule maana e ta ua valusia. O le maana le ana la tu pa lapu la fie e ma valusi le ma. Tau su se me la fie. Ai mau ai ma sa ta mai ta ia ma tau tia o vai mutia. Ole ta atele ia te tia o le ngole nei atua o vai muti e fo ilo tau songa tamai i lo matunu samsuta i ngoia vai e ta o vai mutia ai ole vai mutia le wingo lo tala fo ile e fo ile ngoa fa pela lo manu ta o vai mutia e fa ku e sio mutia
Ai ona o le mafua mai i le tala le, o se tala longo longo a lea i atua. Ona o le tau mawhainga fo i lea a meo o tau fo i o tapu a whanua. O meo o a fo i nei, o tangata, o toa o tu malo, lea fo i lai pe no whai atu, i nā lava i nā i atua, lea fo i sau lea fo i, lea fo i na sau i a le toa lea o moso, e sau e sa ini lea, le pute o tu i a le mu, tu i a le mu e lalo man, o moso len sau mai sa vai, e sau e aru manua, sau a fei i, sa ili pe sili po le a le pute o tu i a le mu. Ia le fo i le chance po le langi solo le lang. Ai o foi le mea le. Le mawai se tasi o mea sina le atunu. Le mawai le matai o palapu. Le suafa matai o palapu. Ai mawai foi la ma le ngoa o sa o tamaitai. O vai mutia. Mo mele upu mutia. Vai na le ta u o le ta fa so. Ia foi. O le tato fa sino manga. Mana ia. A le fu ila ua mana ia le fa fonga mai mal mafta mai tatu wat no ola sunga le fomba. Ia atonu fu o le ua nga mol mamalu le tunu ai mai se ia tangata fu i malanga atu fafo la tu ti atu fu ia e le malanga atu. Pela le ta o le ma fu ile le ina isalani. Ia ala wala tu mamala le winga male ngole ma. A le ma wonu ngol tafa soa. O isi vanga ta ua pe ona iai ia o le vau filifili. E nei whanau te iloa la fu e whafonfonga mai e tau mo la tu au. O le vau. O la sisi whanau te leina. O le upu lea. O le vau. O le winga lava ia o le vau. Ia, tatu te titilo a fo ile nā tura o le a fo nei. O le la au le o le vau. E te mi te vai e tuai e o la fo ile le. E o la ba ba. Ma vai le fatunga o tatou atunu, le fatunga e matai o tatou atunu, o ena mua i malai. O le faunga o tatou ngan, o tilo atu nei i le ola mai le la au le vau. Ia ona vai atu la ia le. Foi lele e o. E lunga whamtalanga e ola va, foi lele le ola le vau. E peira o le fa atu sa e se tua ngata foi lele e so ona tau tala. Ai le ma fau ia fianga o lana tautala foi male tala no le minga foi nele ni ana tala o lai fai e a fia ai se isi tangata e patino pe a inga foi le tangata e le no mai fau tuanga foi nele se tautuana e o le ba ia e fa nau mai foi le fa upu ai ole upu foi le ele i vale foi tu lo fa fonga mai foi le fiunga tia kono ia asiava atu pe ala foi fa fonga mai le fitelenga ia lo fipo si neva o lo i mafuta mai nai i Melbourne Australia ia la foi mafuta mai ia se ta uso ai foi ni le ta ia mai le va fili taimini vai malo ia mal malo vai malo ile i vale foi le to faru loto na la yo na fa ai ngoa le polkalam ma le tusi wa fa ingoa ina o le bao filifiti. Pe foi le wingo o le whamtalanga o le tā ua o le foi la au. Ia. La au o le vau, le ua fa ingoa o le vau filifili. Le tā ua ma le loto o le filosofia fa ato fa manino no fa ingoa. Ia le tala noanga le e fa soa ai fo ina ia le tato wanga nu. Le e fa ni por kalame o le vao filifiti. E pe ona ele ta o tele o le fo ila au ile mai mo mai ale atu no mo le fa fonga mai. O lo ta ui ai le lo loto ma le ano u por tato ngana. Pe le tala fo ile pe ona sa no te mo la sunga fo mai. Nana tatou va ai ale vau, ai pi ele ta pi kako kele ka ua kele Pi ele a manga ia winga le tala fu ile pi nga ka va ia le vau. O sa le vau. O fa mama le vau, tu lo fa fonga la tunu. O le ala wa, o fa ni tala fu ile ma tatou lo le ta ua mo lo na nga. A ua tatou lo fu le telo o polemo mo ye. O ani faiva. O ani faiva Samoa mo mai i le upula le vau. Ia,
Matau dia ile upu fo ile le tunu e tangutu le vao i longa ala o tangata ola. Ia. Tia o le vai aso le nei, tu lou whaafonga mai le fio anga o si umu. Le asa mātou whailoa i ma le fio anga o si umu le asa ngufua le vai aso le nei. O loo mātou ngā lulu e whaatasi ma le ma sui mai le fionga i le rifo ma. O Dr. Christian Rep Meyer ma le tamaita i a Lara mai le atunu o si amani. O le matou mantua o le lua wha le ana mala au lia wha pitoa mai eia ue le Department of Archaeology i si amani. Le poloketi so tau au ale ofisa le si amani ma le University Uppsala University Sweden. Le ana sa fai ei le workshop le o ipon i si amani. Sa wala au lia mai eia o te lantu e fai le pepa. I le tusi ngafa ma le tusi whaalupenga mua Samoa. Lea sa tusi e Dr. Augustine Kramer. Le tusi le na sa lo mia le te siva o tolu. O lea lai whai malanga mai inei, o le inei Samoa ia le team lea mai sia mani, lea mātou te ngalulu e whaatasi. O lea mātou te o e whaatino le mātou archaeological survey. I uta i si umu. Lea la sa mātou whasota i ai ma le nuu ma le awhio anga si umu. O lo o iai ia mounds. O lo o iai tia na i uta ina. O isi tia na i uta ina. Le itua mauta matua lawa. I tonga vao sa mua. Ma le vao matua. O lo o iai ina lea. Ia tia se ulupe. O tia se ulupe sa whaao ngā iaso ia. E seu wai lupe. O le seu ngā lupe. O le whaiva le nā o tupu o le atunu, o le whaiva o ta maari. E le umi ana mātou tau i seunga i tia seu lupe, ai mātou tau i umuti. O umuti, o umu na sa whaia le atunu upe wa a o, a sau le maari e toa e ta seu ma le tui atua. E o mai e fo i malana au ta pua, malana au tau tua. Nā lae whaatino ai wa e ngale na, tasi nā tū maanga sa mua, o whaiva na i le vaho. O whaivana i le vao o le seu ngā rupe, o le turi ngā pua ai vao, ma whaiva o se unga. O le tele i o vaenga tā uana, lea e peo na sisingia, lea e whaatino ai ia tūlanga na. Le fo e tau e tātou o le vao matua, wa uma fo na whaatūlanga i le numbering system ma le atu nuu tia. A ho oina whai tau le vao matua ma le sami, e a mata mai lunga o tua sivi. O le tua sivi o le tumu o maunga. Le tau nei o le tua sivi. Le fo i upu fo i le atu nuu e a fua mai uta i le bao ma uta maunga. O au nei o le manu o le tua sivi esi e manu whelele. Ia o mai le tumu o maunga, o mai lalo i le au vai maunga. Le whaitaunga lava ia le atu nuu po le numbering system ma le atu nuu. A ho ina sula le ava. Ia le fo i li tala fo i le atu nuu. O ava sa to i le tumu nunga ngaluluo na nafi. Ai salalo na lava la i le au vai maunga. Po ava na to i le au vai maunga na luluo na nafi. Ai salalo na la i le tumu o maunga. Ia a o le vahenga o le tonga vau. Ia na umalea o na o mailo le lalo i le au vai maunga. O inala e sa wailoa le mele ta o le talo loa. O le talo loa o uta lava i te o le pito i uta. O na o maila ia le le vaenga o le tonga vao e tau le pāti whataloto. Ma le pāti te e vao. Nai mo wai wha upunga na o le pāti te e vao ma le pāti whataloto. O le pāti lea e toto e awhi e le au whai whaatoanga. E te e atu ai maturi ai pua ai vao. Vai le mana ia o le foi vaenga o soifuanga ma le vaenga o ngā luenga o tātou tua a sa whaatino. E iai le meta o le pāti whataloto ma le pāti te e vau. O le pāti le nā, o le pāti vau le nā. Le la au le o le ti, o le pāre na e whaiti e te e atu ai pua ai vau mai le sao mai le whaatoanga. Mantua e fo i le whaiva le atu nuu e tau o le turi ngā pua ai vau. O na o mai le itai, o na maua le tau o le tua maota, ma tua lawa. Uma le tua maota, ma le tua lawa, o na o maile i meo, o tūlanga maota, ma tūlanga lawa, o na o maile i luma fale, uma le luma fale, o na o maila ia le matawhanga. Ia. Sau le matawhanga, sau i le alo, sau i le au, tua au, a tua ngalu, tua au,
le moana loto po le moana uli. O le whaitaunga le nā lau whanua o Samoa mai lama le tua sivi se i o i moana uli. Ia awa whaila le moana uli. Ia le whai ei tala le atunu, whaila i pe o tautai o le whaatonu ngā le mani e toa i ana tautai. O mai ina o e whangu ngota. A tiri tangata le vaaloa. Ma vaia le vaaloa i le lititai. O nano nofo le i o toua, i o ta ele o tau sa. Uo o tau tua i moana uli matulolo. Se i o ina sopo loa le malanga le vaaloa. Vai le winga la o whamutalanga titi. I le ta ua upu e maua mai i le vao. Ma le whaitaunga o rau whanua o Samoa. I pe o le tasi na vai a tae ua o ta whaasoa ni mai ngor tae. Ka se mā nei o le nei tae au le whaafonga le tātou wātunu. Te ilo fo e tele ni mea fo o leua mawhai o na ma ua le tātou wātunu a o iei le tāpo kalama le taltalanga. Mā tango fie e se le tā ua o vaenga o leua mawhai. Ia ona au mai le ngata i tala tuu o tala Samoa a o ngai ala ngā upu o nai mua ngana. Ia ma le tā ua le vau. Malona o ngā. Ia e whatu e whai mawhauwhaunga le whatu pese. Wa vai, e whaana nau i ai. O le taha ua, a e le pi e kai mi kākou ke le amana. Ia pe tātou te le anu i le taha ua le vau. A e lau tau nunga lau sunga fo ma i o lea ua lo tō te le la o tau pati mai. Ia ai mane e fo ilo o le vai aso fo, ai te tala le tala ina fo i le vau. O langa o lau te vava i atu. Ai, ono o le taha taimi. O le atu walunga le taha po kalama le leitai au. I le vai taimi i le au e si a mani. Ini su enga masa i ringa. I to tonu si a mani le mesa e awa ia tuai. Lau sungar fo mai. Lau sungar fo ia onga i le tātou fo i ngangana Samoa. Whapea i a melo o te tonu o se tātou atu no Samoa. E hei ni whaenga tā ua po o ni mea fo ia whaimasu vania sa mani. Mea na mai te tonu Samoa. Ini tala tuu po ni mea tō tino fo ia sa mo i tono si a mani i la o su enga pisa e malangati. Oi, tia wha atolu na o alu i si a mani. O le malanga mua na o alu i si a mani o le tausanga i lua o lua tolu. Na o walula i lalo le Pacific, le Archivist of Pacific Island Tour. O le malanga lea, e lua vaenga o si a mani sa matu iai o Berlin. Le lau mua i Berlin, ma le si tete na si amane ta o Hiroshima. O lo o te wai le lasi o tatou mea sina tia. O mea sina na ave i le malos. O mea sina na o tatou tangata ave i ai tangata si amane i whai mea lofa i ai. Ia ma mea sina fo i lele na ave lava na whaatau. Salo na o tātaini. O la malanga mua i sia, lona lua i sia mani, o le malanga le na ualua i Bremen. O Bremen na, o lo i aile fale mataanga le ta ua Upasi Museum, lea mātou te ngā lulue so tau au nei. Lea lana mawhai ai una maali lie i ale mea Bremen, e toe whaafo i mai isi o tātou mea sina. Lea ua teu i le fale mataanga, po le museum a le tātou university, mo le whaafonga mai o le maro le tunu. Ai malanga mai Samoa na e saule i tatou university. E te asi mai i tatou museum. Lea i lalo le lau mua o su enga o mta upu tau Samoa. Lea ua mawhai ei ona toi whaafo i mai nisi o tatou mea sina. O lau malanga lona lua le na i sia mani. O lau malanga lona tolu i sia mani. O le malanga le ona ia wala au dia mai ea. O te ratu e whai la le pepa lea. I le whaamatala ina fo i mai i le vaai whaamatai Samoa. Ma le vaai le tangata sue. Ia tatou i le tusi whaalupenga mua ma le tusi ngafa mua o Samoa. Na whaamawina le se amani lea, Dr. Augustine Kramer. Salo ta whaasoa ona o le manunga le ta taimi whaine. Tia, ai o lo o tele manoa i mesin. O lea, o le matafa ioi lea tu umai ele malo i tatou universite i lalo lau mua. O le toe ao mai o tatou mea ia. O lea iei le fuafuanga fo i lea. O lea e tau iei fo i le isi fono le faisi a manin masina o te sema. Lea ua maua mai iei fo i le wala au lia o te toe alu iei.
o le fono la le na, o lea la atala noa fo i lea a nga i le Western political system. Lea lai wala au lia mai ei ele vanga, pe mo se ava noa im fai e ona o fa asoa. Ona o au lea sa o walu, asa a yang matai o lea na alu i le palota. Pela se tulanga fa pena, o a afianga o le customary law Samoa, mai le Western political system. So lea la amai e le vaenga le na, e whaila e le isi stete ta o mains, o mains i si amani. Pe ona whai atu le sia u malanga luna tolu le nal, lea na inai le stete le ta o bond. O le malanga la le ufu ina o le ua amata ta pena. Ia pepa, ia whainga o pepa, ona o le tu langa lea. Wa tilo ai fo i le isi vaenga i le mele ta o le o afianga o le customary law Samoa atalango o le customary law Samoa o talanoa i le whaamatai system. Lono winga o afianga o le whaamatai system o a customary law mai le Western political system. Le ua adopt nei e tātou. Ma te lewa tunu o Pasifika. Pero tu langa fa pena, ai o se ava noa le lei fo i lea. E talo sanga, o le neia mea e fai tia o le a isi fa aloala. Wa e le ine tatu tupe fa pena. O le ai tamu fai fo inga le e taua nau ma talo sanga fo. Ina ia ma fai lava. Ona toe fa fo i mai nisi o tatou mea sina. E pe ona maali lie mai ele mea o Bremen. Me te stete ele o Bremen. Ia i lalo se fea ngai ngā tatu universite o Samoa, i lalo lau mua so e ngam tau tau Samoa. Mum whai em toi wha fo i mai si vaenga wha pena. Mana ia sole. Ka e se le tā ua mea sina. Takta, mea sina la ia na lua tu avatu a tatu Samoa. Ele ia i mua mua Samoa i la vai teimi si o mai fo i le vai teimi nei. Ai pe o tā ua lau malanga fo i lea i o se amani wa tilu ma wawa ai. Mea sina il tatu watu nei te taua ona nofo i tu tono Samoa. O lo nau ta inga le e tia. Ona i eia tatu mea sina na i sia mani. Ele o toe wa ai le teimi nei. Ele o toe wa ai le teimi nei ia se whainga o te tia se urupe. A lai whai, a lane o i museum lai o i sia mani. Pa o le whaafita au lia, o le mamao le mea au mai ei, o le mamao fe malanga i ngai vale. Ia. Ya leo na au mai o mea sina ia na au leo ta fa foi ma tua fau le lei pusa au mai ma le situ e ia tu ai nga temperature fa ele mea le temperature loka ele au le fa ngata to museum ine e pe foi le fa ton ele tu ai nga malu le e fa ai le foi on tango ia to lima e foi tu ai nga to tini lima fa pitoa e ma fa na foi nei ona e tango ie pero o faite te ngata fo ile no tu langa fa pena ona langa e susu le tanto e te me o tato lima te le na susu e afia ile le moisture fo ile le male tu langa fa pena o le tausia le le o tato me sina ia ma lo fa tai fa fon mali tatu wa tunu e se le tau le wa to lunga ta fa so ia ilo finau ma sa ili malo ina ima fo ina to fa fo ia tu nei me sina le tatu wa tunu la ngai ta ua te lele mo tātou, a mese nei whanau a onga, ele le iar whaasua matalano, ia lau tilo fo nei whanau. Te walunga le tāpo kalame a tauno la a te mui lista vanua le vasa fōre lo fo le li, te atualu se fuma so tātou wola, ia na toe whaasua fo ile le tāua mea sina ia, ia ma toi tala whalau te le tāpo kalame pe nei le vau, la whatu ia lau sunga le whama le tai au, o le nganga fia ma loto whaatai, wha leo ai le whafonga mai le tātou watunu, le tāua le sao le po kalame le talanga, ia te ilo fo ilo tele nei me ta ua ma nei me mana naia o leo mfai ona fa so ma tu fa atu tatu atunu ia wa le asingongo ia sian masiana ia ni yaso tu si la ni me fo fa ilo ni me ta ua tu si la ni me ta ua ia nga mo tatu le vai te mo tatu a nga na Samoa ia me so tatu fa sino la fatu lo sunga fo ma to lo ngi ta po kala me bala nga fa lo Te tiele tu e pāpau ina whaatupe ua muli o le taulafonga, le tā whaasua nei tai au i le tā purkalame o le talanga. O le ua whaafonga foi le tātou atunu, foi se tā whaasua i le vau, mutia, o le taa, o le vau filifili, o le vai vau, o le vau tele, o le vau sā, ma le tele lava foi o vau o tā whaasua ai. Ia whaftai fo i tātou atunu le tala mai fo ia le tāpou kalame o le talanga. Ai ua o mana tua se tasi o tausonga.
Si o tauso o lo whapena o na whaalongolongo mai fo i mamai moa mai tāpur kalame i tia bea. Ua whaasua whaina sua whawhiungalu, ia whiungalu moe vau. O le taatele o le ingoa leo moe vau, o na o le tatitala noa i le vau. O si o tausonga lea, e I lava lana la fonga, ua whai ma fo I lea angana, ma ua longo fo I te tonu o si o tatu so matautu malo. O le la fonga si o tausonga lea o moe vau. E lana la fonga e whapea, e ia leo so vale e laki. E leo so vale le laki. Ia apa maku e fo ile le pei o le ingoa mo e vau. Ona e fo ile isi ingoa le lo matua e ta ua mo i le vau le mau o Samoa. Ai pe o le ta te tala noa i le vau. E a mai ei fautuanga e pe o na fautua mai eisi o tausonga lea e ingoa ia mo e vau. Lana fautua. E ia leo so vale e laki. E leo so vale le laki. Ia whata ile ma se leo manu te le ina whaiva mtiute so tatu atu nuu le nei mai aso. Wha soifua ia. Malo whaftai, Doctor. Alo whangia le tu au tiute mau whaiva. Manuia le vai asa soifua mai manuia. Soifua mai manuia. E ale lei, nau whafafonga mali tātu watano. Ma ngai ole whaasoa. E se le mānaia mamola ta whaalongolongo fu ile ia ua tele nei upu mana naia. Le ngata ina tele upu mana naia e tata e whaia mo kanga kuskusi la longa ia upu fau ia mo mai le sunga le foma. Ta ua le nā mo tātou. Kusi la longa i mea fau se e fore kei me ke pese. E alua ia mongo mai ngai mea fau le nā ua e mo mai le o kalame taltalanga. Po kalame taltalanga. Le ua e whaafonga i ta ua le vau. Ta ua le vau. Tele tula sumalu i kako koe vai whafuin kako koe whaasoa le titi. Le ta ua le whaasoa mai le sunga le fomai. Ia male telo mea sina ia na lai oi sia mang wa ba ide sa ini malo le fu tamali o tatu watunu lotu I o le fia ma o ka se ma mau ta wasa le fia maila ai to ma fai au te fa fo mai mea sina le tunu malo fa tv ia le loto atu nu le fu tamali Le Shine Dental. Whaapafunga mai I whaapitoa o le nei vai tau. E whai a fuole si aki o loa I le Shine Dental. E lima se la wiwa iwa li tau o le nifo whaapipi e tasi. One Tooth Acrylic Denture. I le Shine Dental. Susu mai I le tātou whale fau. E au tafa lava o le whale tuai. Lima fitu wha Great South Road Mankau. Telefoni lua fitu ono whawha. Lua fitu ono whawha. Mo tupe whamo moni Samoa, mana tua loa le Pacific Easy. O loo whawau pia le tātou whapitoa nao le $5 te tongi pia whaunga ina le Pacific Easy app e whaatino ai au tupe whamo moni mai lau telefoni Fiafia Mai. O loo awanofo le tātou direct transfer te posi mai ai au tupe le tātou account ma whamali aina fasili lupa le telefoni ma whaatino la whaino lau tupe ai nga whapitoa. Mo le tongi no pido le mai, mo li te ngā tupe so se whare tupe Samoa, pe te tongi nino no ngā tupe le numpi wha Samoa Housing Corporation, UTOS, Samoa Land, ma so se au nanga Samoa, o lo mawhaina whaatino umai le tātou au nanga o le Easy Pay. Mo le silifia, mo whaasopolia so se vahenga New Zealand yo tātou lala, o lo awano fo yo tātou ofisa yo taro mamangele, pe whaunga le Pacific Easy Mobile app, mo le direct transfer, whaasawa ilu taimi, ai sili ato na whaasawa ina au tupe wa taunga tāle penisini. Mo nisi whamtalanga wala au le telefoni o Valselau, o tasi ono, po numero masani au kilani o le lua fitu ono fitu iwa fitu wha, ma le lua fitu ono fitu iwa varu wha, Pacific Easy o lau paanga mo tupe wha mo boli Samoa. Au kilani saute, o sa ili se Samoa o e malo ai, o le Enterprise Model Group manukau o lau fale ta vale wha moe. I tele ta vale matango fili mai ai, tele le fisosoani o lau whai ngā luenga mo oe, mo se ta vale talafia ngai, su mai i le 5 Grey South Road I nei manukau. Asias fo I le upenga ta whailangi enterprisecast.co.nz, pe wala au mai I le ovalu se lau, 5 tolu wha. Enterprise Model Group manukau, sa ili, fili, ma ave loa lau tawani. Ua mawhaina I o na whaata wantu top up le Digicel I lunga o le upenga ta whailangi a le ClickX Pacific. E mawhai fo I o na lafo eise leni I le MyCash a le Digicel I Samoa, tonga fiti mawaruatu I le na o le 5 ta la. E le leile reiti aso taitasi ma e whaingo fia fo I o na e listalai. Asisiane I le clickx.com e lafo eisau top up a le Digicel. Pe lafo I fo eisau tupe I le MyCash a le Digicel Samoa, tonga fiti mawaruatu. Morisi whamtalanga vla au le Olua tasi 5 tolu fafa. Olua tasi 5 tolu fafa.
O fea te lua oi ai. Ma teo e ave le sue ngā tau whale a mā aroha. Wa umana whailau siaki. Le ai, o le mā le nei, e la i titi tele. E le au toi wha pēnā mā, wa pa u I lalo le tausanga I le 5 o oi le nā, ma oi fo I pā. O le tau sanga a mata mo le suisuenga o le kānesa, o le tau whale o leo ua 5.5. E 5.5 pe 5.5 loa o tau sanga, ona la fo ato loa lea o mea whai fua hai lau suisuenga. E tai lua tau sanga mawhai, se I atoa lau 7.5 tau sanga. Wha mole, whai moi mātou. O le a lafo mai I le meli. O se mai lau whaafofonga, o le whaafofonga fo ele nei o talafou mai Samoa. A wina sa mai mo oe e lau leiti o whalongolongo. Le Radio Samoa, tasilima iwa tolu amo. O te whatarofo e lo tātou o tino o tātou mafuta le nei fo I asa fau, I au si mai lau whaafonga. O le aso lulu lo ngā tonu le nei wā I aso o toi tau wau fiai ngā luenga. A le whaamsinonga o palota, mo le sui e ino le tangi o tua inga o whainga whaala tua, e mafua mai le palota la ititia vai maunga toru. Le ana toi sa iri eise sui usu fono le tu malo palota, ma manu malo ai le fionga lauti mu ia wele se va ai. O le fionga ia tai o li iseu fiti e masuna se eile no fua o le tu malo, ai na wha ma vai ma le tofi o vai maunga toru. Ina wa suia lana langolango mai le vaenga I puipuia ia te tau o tangata, I le vaenga wha upufai o le wha tua I le atua Samoa o tasi. Wana wha uru lea tangi ua mori ai le sui whaipule, I lona ave o tupe inisi o tangata palota, ma ofo ina fo I le ta vale au mai ai le fale matoe mamori, se tangata palota. Wa wha uru fo I le fionga lauti mu ia wele se va ai le na tangi, wa tali atu ai I mori anga fo I o whainga wha ala tua, I wha ato sina o lea palota la ititi, wha sanga I le fionga tai o li iseu fiti ai masu. O le sorua le vai aso na te nei na vala awai mo le teimi mua lea tangi tau palota, ma wha tūlanga I loa lea sorua le vai aso nei, e amata sue ai mori mau. E to lua whamasino le whamasino nga maua nunga o le ACA, I le sue ino le tangi tau palota a vai maunga toru. O sue ngā leo ni so tanga I Samoa I le whaalawelawe le tunu o Vietnam, e peo na tua I aini ali I te lavou e to lua mai Samoa. O mori ai nei tangata e to toru, a o wha solo ai pea sue ngā leo. O I lato e to toru lea to lua lo tau fia le vai ngā leo. O mori ai sori tū la fono, o le ave o wha mtalanga se leo. Ma le sori tū la fono o le whaia leo ni ngā yo inga wha ala tua ma le pio, po le corruption. O le ali o James a tua wha pel te mai tai o Nakita Giles, ma le taude leo Fred Papali. Sa tu la il fam sinonga fai tu malo I le solua, mo le vala unga mua o lato morianga. Pe tai ele tu inatu ni lato tali, ona ele I fa mautu ina morianga umale leo. O James sa tua Manakita Giles, na tau fia mai leo le maleva lele faleolo. I le solua sfuru valu o me, I se whainga malanga le New Zealand mai Samoa mo au kilani New Zealand. O I lato e to tolu o molia o au fia le to iwa o tangata o tau fia, o na toe wha o ngā lato tau ngā tupe, I se wha atonunga mai le vaenga sue, a le whare tupe tu te tonu o Samoa. Ma o le aso luas fulu tolu o le masina ne yo yuni, o le ato e tutu la iai I lato o molia, I le wha amasinonga wha I tu malo. A o lumana iai le toi usui o le fono a le pāle mene I le aso lua a sau, I le wha moe soala upule le tala wha te tau au tu fau o le tupe. O fuafuanga o wha ta o to mai le malo mo le isi se furua masina, o ana ngā luenga whaatino. O wha ilo aile amata whaatino le masina fau o iulai, o le sitanga e 5 se lauta la, mo le pensione o tangata mātutua, I la tau waulia le fitu se furu tau sanga masiri atu o le matua o le soifua. O le saunoanga le minsta o tupe I o whaatatia le tala whaatau au tua le tupe, mo le tau sanga wha le tupe lua ono le lua o fitu. O loo wha ilo ai e tusa ma le fitu afe lua se lau valu se furu 5, le au pensione lo tātu o sinu o le a maua lea si tanga, e 5 se lau tā la. O le au pensione waulia le ono se furu 5 anga I atu le ono se furu 5 tau sanga o le soifua, e tau se lau tā la I le masina, a e fato a ngava ai le 5 se lau, pe a ulia le fitu se furu tau sanga o le soifua.
O le masina fou ia iulai e amata mawai le whaamanianga. E lua se lau tāla mo pepe fou. Ai se lau tāla i le masina. Mo pepe mai le tasi le tausanga se ia o le lua ma le afa tausanga le matua. E lua sefulu miliona tāla se vai ngā tupe. Ua fuafua le malo e whaaluai. Ia malo o wha moe fito a wha matu tupe o lea whaamanianga. Ia anuari le tausanga fou lua o lua fitu. O mafua lea fuafuanga. O na ua whaailoa le minista o tupe na saunuanga o le tala whaatatau o le tupe. O lo iai ni teunga o lo Fiafia. I le tūla fono o le whalaptonga o whaputu ngā tupe mo le lumana i merui o tangata. Whapea tā penanga le mtanga luenga o le atina enga o ainga maanga whasotai mo whaamaumaunga o whana witi. Wa avele tu alalo le te imalanga o le tātou manu Samoa i le tātou utunu. E avatu lana lango atoa i tā penanga le aulaka pia Samoa. O loo sauni i le ipo lano langi le tausanga fau. Ai maise o tā penanga mo lea wha moe tele. E ala i nisi o tā milusanga wha wao malo. A o lumana i le ipo lano langi au se tālia. O le vai o le fonga vai le loto i fale o le pūlenga o le lakapi. Wa wha lia i le teitai malanga le sunga i asua heze di Yeremia. E iai o na fianga tele i tamata alo. Ma lantou tāpenanga, mai tā ua tele ai le ngā lulu e whatasi. E te leela a fianga. E maratua fwoi tātou e tele atu ia a inga o tangata ia o le la hau. Mai atu te whia ia ai umai tūlanga ea whaelanga nō. Ea o tunu o nuku mawhio anga o aina mai kālesia. E maratua wala wina e peona iai ese mai le tūlanga e peona iai le whaporkiki le tau e tātou. Ia pisa i ua a vea ma vaenga wala pela pea i whatinonga o nisi wha au nanga. Tonu lama ia o le tātou kūlenga man Samoa. O le awer whamoa mua a le whionga ia le marutu spisi. O au nei ma tātou kūlenga. I tāpe nanga whaatasi i mar kapiteni ia ma le vaenga o le leadership group o le au matua le au. Avele mato te pataurai. I tape nanga i whamalama whawama lo le i ulai. Ia ma isi whamalama whawama lo i le tausagare nei peona i Novemba i le tātou tua ia Europa. O isi umawahenga i le whaloto i whale. O le walafo i le awhianga ofisili ia whaperketa i whono ma le tātou lakpi Samoa. E nafa ma le whatinonga o sālau pulenga uma ia. Ina ia maua se toa. Ta ofi foile te siringi a pea ma la pea ma fau tamata alo. Ia ile le vesi tato fa no te fali. Mai ia i foila le tulanga o le afianga o alo fa na o le tunu ia i le tulanga i le vesi peona ia le mafaiona alo i le afianga langa o le faitau ia ainga o tamata alo mo siur pulenga. I whasara launga e peona ia i lunga o penga te whailangi, ia ma lunga o whasara launga ia i le ea. I le mwhaiona alofia. Ai o le nanau ta inga ia te au ma le pulenga. Ia ina ia arrue whaatasi loa, ia le tātou lakpie Samoa e peona iai. Ia manisi whai la tō lo le lai tū. Ia ngai mai e whaul tātou au. O le ua latali o vaa. I le whamoe le lakpie le ipora langi tau sa fau i Australia. Ia le uta tula e mai le ma o fofanga mo fo e peo na silafia. Le awa fam alui ofema silafia e maru lantanu. Feutana inga fo e peo na fasa lau whanau i tele ai. I nunga pega te whailangi, feutana inga ia mawhina ngalo whaania. Ima vaenga fo i lewa a matau na tali atu le lakpi Samoa. E whamanino nisi o vala o lo whapea ona pong sai pea ia nisi o mamalo le atunu. Ia ta penanga na vile tātou au. Ia olo avele fokasa le tātou au i tālonga o loma nei. Ia hai lafo le si vaenga i le tātou executive. Ia male board. Ia whiutana ia awase fofo. Ia mole nga i lumo le tātou lakpi. Sua o se whaiva e si ia e tāpua ia e manuia ai a si ia tautau lia. Ia ai luna o se tūlanga manuia o le asa utu alalo. Ia o le tu alalo lava
le pola tama whainga. Valvolusia lava o le la au. Whairere whatau waha whai ma whangatau mole whai o le iulu. Le malu tusipisi. Whapea le pōlenga na mang Samoa, le kapteni Tangaloa Theodore McFarlane. Maniso tino maritua le tātou mang Samoa. Lafo mai whatu tuanga i le tātou au. Au mai lango lango. Whatala ulatu. Lau te talo. Leoa. Wale masi i le tātou au. Ole au o latu no. Mai wa fo ini e se no fina ngalo ma la ngona pe na ia i tulanga o pulenga mai fatinonga o le tātou Samoa. La fo atu i kaitai o la tunu e pe na ia i tono la kapi mare la fo itu mo mirna lo e fatasi Se whaatal tana noanga, ma le te malanga o le tātou manu Samoa, le fionga i a sua, hese Jeremia. Tala i o rene yaso whelo i pea, soifu. Pui pui lo a inga i le tau malulu, au e te whaatali. Whaatonu nei loa lo tui ar fulu, a whai ngono li mau tau sanga pe o vatu, pe maua o e singa se tū mau, mai tanga, po maua foiso walo i singa se tau manawa, e ma whai o na whai a fua lo tui ar fulu, tanga iane i le upenga te whailangi, book myvaccine.health.nz, e vave toi whaingo fie, mo whapesili manisi whamtalanga, really maile vaccination helpline, o valu se lau, lua valu lua iwa lua ono, o valu se lau, lua valu lua iwa lua ono, po o le fono, o valu se lau, tolu ono ono wha valu, o valu se lau, tolu ono wha valu, e siri le puipuia na i loa le tonga fitia, whaine i loa lau tui ar fulu. Ta lofa lava, o le siu fofonga le nei o Samoa, le Radio Samoa. Timu maa fai malanga lo le pe asu e sela au e fua tele nau nau. Mua tamilo milo e muli muli tau tau. Upe va e tasi e faa e tole lau lau. Pepe
Football valu minuto leo te nei ia leitu la se football lua. Pele fa fonga mai ai ni sinau tatu musika mo tanto le nei ia oli. Ina wa mai atu tatu tala mai sa mo lona toi fa sala wina. Ile le fu te mele aso. Tau tu na mala unanga tsunga la fe ngal mana. Mai fa ngal mana tipi au tanga vaya. Pi ona fu lana tau tu mo tanto le. So tali tu la fitu la fe fena nei. O te politale tu la fitu la fe fena nei to mo le fu le ya oi. Ia tatu tala i mai sa mo te mo le si fa pongo tatu tala fo le so ta yao. A tali tu la valu. Wale maua se tatu fila inga male sunga le lipula tatu fatawale ole omega kan. Ai tasi le tau tua o ngalu e pea ma tau tua ina tatu li tele o tatu tawale le tono tatu lo toa. Mo tatu fo ia fifi fale upa. Le fai tatu upa. O le fo ia mo tatu tawale sunga tung sia. Kama fo ile o fai mi alo lua fo. Umar pengsingi ai alu le pawa Kama le banga yikiri. Mau le fo wini piki apula poa. Tele tu ngata vale se tono lo toal sunga tung siem fai ona vala yai. Olu tasi fa fitu ono lima fatasi. Olu tasi fa fitu ono lima fatasi. Ma fai on vala u sunga tung sia. Mo fo le sta vale mo oi. Mai se tong tau de pensini do tanto ye sole. Le ko fo se kala ngi mo pensini mo kwa ko ka pensini. Ora ngia ka ki fa longo ve vesi mai ya e pa ta bala u ya ta ainga sa mo mai e wa ka pensini lo fa mai. Ai ka ba ko le pensini. Fatu sa tu se ta to nei. Le ai da ka ka so de. E fa yasi ka si ka ko ami ngi. Le ai fa mai ta tu ainga sa mo o ka se ka le pensini so ri amako. Ai fa fe mako. E ka le vai. Ole winga fala tala fo ilia. O atu no o male lalo langi. O lo afia le tu langa le yeli sua hu. O lo afia le tu langa le yeli tonga tau le pensingi. Ma be ye vesi mai ha lalo langi. Ile ai vesi wo le pensingi le kau ke feo. O le ala vesi mai ni sio a inga fo ilia tatu samo. Ma vala wat fo ia inga ya sia tu ye al tal na mai ba ka ngakare ma ko pensingi. E fia ai ka mo le kau. A fa di lulu ku pe ka ko ringi. E afisa mo. Ka ka tatu. O le ata ngata tatu fu ala ile ngala tala. Sa mo fai na titi le pasi. E fai ona e so de taxi. E ke punga le pasi pe ngale lua kala masenge pe kala fu i lo pases. Ai langa tatu o tele tatu tabali samo e como fai e fa malia loto. Ina i o so tabali. Fa halu le pinsingi. Ai au sa mo le fai kai punga le pasi. Tatu nei. E fai ngata na tau pu ela pasi le me te te fai ngalu ngai. Ia e fo de taimi la te usuai ma taimi te mana vai. Ili au ngi vai te mia tatu tau maruru le mana vane langi tu le fale fata de pasi. Ile taimi omi, ile maruru, ile au ngafunga eu se fa ka le pasi de va viao. E au ngai le pensingi ka ko. Ai o le tau ta le pensingi. Au ngi fai ki o sisi. Ele fa pe fai ti o sisi ka ko fa pe mai la ye ho le o matu mawanga i o roi mata nai malingi mai. Ia malo loto fa nau mai. O no le tonga tal pinsingi dea wa matu wa lofa tu hai. Wa ka pea piki mai pea. E wa ka nga ka le pinsingi. O sa ia ka ko. E ka nga ka sa mo ka ka ngi sila ka ka Australia America fe lava. O le pinsingi al pinsingi. Ia wa manga ia fu nga wi ka ko fi wa. Se ka pelo polo ka ko fi wa ila to. Mana ia le vai nga lu mai tatu tala mi Samoa. O le ala atatu o le lima se lau tala le pension ana i tangata mātutua. Ia tala tu pena i pepe. Ia mo sosani mo na i fai lele. Wai vaila le maanga ia kele. O forfolanga ia. Lena tatu whaalongolongo ia i fai ngā malo. E o mai loa fai. Ia le lau tatu tilo. Ia ele whape fai loa. E kalango o fai ngā. I Rosole na alu whataunu le. E te tau na tilo. Fa'afeafeana fa'atulaga fa'afeafeana fa'atino fa'afeaga fa'agasolo a'oani ai aiga laga o tatou samundo ua oka se faikoga fiki ioe wae vale se laulima sefuluna kufa ia o gae moko ali ko kele au le skale palo Pale 150 ka ko ai ka mai e ke de skala. Vai le ula ke de ka ko sabundo le baku wa ke le ai kia ma wala. Ya eso ia.
e pau le ulanga la tu yo tatu e kongo tangata yo na manatu mo na langona al me sili mataua o le wanga i mai malo fatau nu unisi o forfolanga sa fai mo tatu watunu e toia nga ia le manuia mo tatu tangata i Samoa toia nga ia wa mai le ko kedo ka ka yo wa ia ku amaka ko e kofi o Samoa ai sea la na la wala tu lo ma va vai e te le manuia lai tu tono lo e lo Samoa ai o ka ko le ka ngofi fai mana ia lo walu mo bue vai alu mo bue vai pe mana ia ai fa mai to te la tu ia na matu fa solo to foi mai le aila o ye le fo anga tu fo paule me fa mau tu mo mota mai se vai diso tatu fa fifianga alo fa tu isi usi ati ti kitiona to se ia pisita si o la unanga ina i mo to Samoa ma lo si o kama ila vai la ingol vai kama ringi ma vai vai yes ia ma la vai sa salapa vai di kau ke do vai o kama ia ori nga lu ka le fenga ia nei vai ka le holi Oloya imale vai ele kau kau ele polo kakailuga suga etate no nofo ile malie osi uloto e wila bana e failele ai fai foi si o feololo matama moli la numo ana lena iluma ole tatiana te sa una oepe ya sa pagafa apefea ave ole pe wele isi ai pula pula mata osimea vai si teine manaya lena e tutu yo autafa vai ai talo fafa ai vivi ai lo mata au ai te mata vale ane te yu ama wele mato masta jumalala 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 Two off to? We're going to go drop off Nanny Aroha's bus screening test. Have you done yours? No, this Nana is too young. Not anymore, Nana. The age has just come down. That's you and Papa too.
The starting age for the National Bowel Screening Program is now 58. When you turn 58 or 59, you'll be sent a free bowel screening kit every 2 years until you turn 75. Please do it for us. It will come in the mail. O tau sa ili se sa mo lo ainga. Po tau sa ili sa masini tutua pe o le Hilux ma le Ford Ranger. O le au nanga ale kaseti e whaafai mo fie mea uma. E te alu malau ta avali, ua e malie atu atoa. Talia le titongi vaiaso, lua vaiaso, pe maasina foi. Tu atoa lo whaatu atuanga i le kaseti te tala fitu aso, tu atu si fitu tasi, East Tamaki Road, Papatoetoe. Telefoni lua fitu fitu, ono fitu lima fitu. Lua fitu fitu, ono fitu lima fitu. Hey, don't be that guy. Or that auntie, ignoring a sore throat. This isn't just some drinks and lemon tea in your sweet situation. Untreated sore throats can lead to rheumatic fever. Nobody wants that for their family, eh? Go get your Pepe's sore throats checked at your GP, school nurse, or pharmacy. It's quick, easy, and most importantly, free. So come on, whānau. This summer, take care of your tamariki. Get it checked and get it treated. For more info, hit us up on socials at Stop Sore Throats or visit stopsorethroats.nz. O ti ngana unifo. Whawape nei loi le Papatoetoe Dental. Ma whaongalau Community Services Card. E se iai lau nifo i le nao le fase fulu tā la. E whaia foi nifo auroi whaai ila ai lau Smile. Susu mai pe wala au mai i le Papatoetoe Dental i le lua fitu valu whawalu tolu o le tuatusi tolu fitu lima Great South Road Papatoetoe. Papatoetoe Dental Smile every day. Ua taunu umai lo reta ili fali. I le te au le tasi i le waweau. No leka, o fia sa e iai. O le wakare kasi le waweau whakoa e kaungu umai le whale. Ia e whai mei nge kaungu umai le ongo, o fia sa e iai. Sa uia le whale mai ma lo uso, e ke lo fo e cancer skenge ai lewa e mai fo i. Ngō vili wha koru aku, ai sanga le kari ai lau California. Si e kilo nge fo i mi skolunga e vili mai lea. Ia o lau o momoe mōli mangawa si au whangau. Ia o le fo e le ingi lancho kamaiki. Sole, wale kasi le lua le kolu lo pepelo. Wakoe o mi fo iau masingi wha mo mo kupe. Wha mol mole, ioe, wha maangalo mai au, wa o manga mia safsasoangi. Ua mawai ni maasina, sa ili e Loretta sifsosoani i le mapu mai services. Ua amatau na wha solo manuia le ainga o Loretta. Ma lo lava Loretta, wa wai le swinga le lei o si o tātou ainga. Whaaftai mo whaataunga, ma le tongina o a tātou pili. Whaafetai mo le fsasoani mai a mapu mai a, ma le alofa o le atua, wa o maua le fsasoani e whafoa i lo whaafita auli, o le taalo i masini poka. Veili le mapu mai a, o walu salau lua tase lua lua, o walu salau lua tase lua lua. I love you, husband. Radio Samoa Tasilima Ivatolu Amo Radio Samoa Tasilima Ivatolu Amo A patonu nei ia leitu la se futbol lua. Manga ia lo whalongolongo le e le ngala kuange le mapu maia. Ta ua tele le mo tatu. Le vai temi ua tele tu pe alu nei meo ta longa faitu. Ai ke lo e si meo a fa popo. Ka fa pe Loretta. O e ma fa e fa ka fa nga. Loretta. E ma fa ko valu ka fa nga. Hai, ala kala le se fai ko pe ko le fasia vai ko poile. O yo le manga ko e ke anu ngai o e fa mai ma ka ko pe ya. Pa sanga al pengisio ngai ka se ka mai ki alo deka. Pa ngai yo fa ngole e. O le ta ua voile, o ta tu loai, o le mete ta un ta tu fa. La ngai e ai si runga ri fa pe. Wa ma ko pa nga ki asi ko inga le va ingo ka mai ki. A le alu yo le. O le omi lo ma ko kai o. Ai ku ke do me lai hai. Ah. Ai ku ke ma sanga ku anga i ma ku fa nga solo. Si ko e ingala ni anga ngo fum pi puru longa i af. Ya, bodi do me la afa. Ya ale anga i o do le. Wa ya kwa wa ko mar ki vida ko.
alu aku ai mangofo o le fale. Pea kua si ko inga wakawa ngare ai mase mele akang. Ke longa inga ai anga i mase uru whaapi as ko inga wakau ria ko i rau alu pi. E vai wale ai pi ko runga lulu ko inga le vai inga o whakakaringa o elore. E mana ia tau fo ile tatu te mātala. Iai. E nei mo talonga whai tupe wa ke lea inga vivisi fu ia inga. Ai mai si har ka mamar kinga. Kau whai kia mai lau omi. Kau whai leo kiri ma ke wanga wikai o ilamasi. Ol bea ngai kene ngai tau le whare mai aku ngako lea kingi whare wale ise si waru. Ioi, aisea. Ia wale do le la masko inga whakari kari. O anga me. Ngofor ko inga vai le whare a ngai oiro le kai oi. Kene lopo ila kiru omi kai o. Mea ngai fo ima iai wasola lome. Foi foi de la ko inga. Yo luas fulu wada menita tau le Julai tasi. Hey. Ko winga nga fui la fari mai. Fai sau ko mali ko ya higa. Uai mai waskilo ulima. Navaga upu fa polina. Lela vaporo bailo aina. Ala ile ba umo ile sami. De umugu ka ua fai mau masami. Kasilo ye masai. Ye fetu yai malobu ofu vaele. Oleo anelo mapua magawe tau makaua. Sea kokingonga ile atua. Ua galo la ukautua. Le consiga safaira so uma. Lobu ano fasta fame melo. Abakuleo la inga o pepelo. Koe o pau mai mi sole. Sunga faima se alopa. Fa mole mole. Uasa mai olela. Ai kulia weka la ufala. Au kala mako esaka. Fai male mole manava. Sunga wao solo viva. Fai ologinga ola unkoe ainga. La koe foi lome ilonga ainga. Fai ole bae ole maileila. Se waka ofo sumelulu. Awa mi vale kuluku. Que alu ile aso apoa peyele aisa ukamaloa. Kau sau ya oi. Mau wala pau mumu. Au lengei ua ofo imale ilipu. Lulu auma. Leo alelo mapua magawe keke akaua. Seyo akure awa malua. Ua
Lui tau mō le aso. Whawhetai I le atua. I mea ua tātou maua. Thank God for what we have. Filipi mata upu e wha, a olona foi upu e se fulu maletasi. O te le whai atu, ona ole mativa. A wā oa o inau, ia toa file mo, lo uloto, I mea ua ia te au. Whawhetai I le atua, I mea ua tātou maua. Thank God for what we have. E pele tele ia Paulo, le e ka le sia le nei Filipi. E mafua, ona tasi le nei o e ka le sia. E ese le loto fesoa soani. I le tausinga o whaife au, o le tala le lei. A o ngā lue Paulo, I ana malanga wha misionare. O le e ka le sia I Filipi, sana wha tupe ina, le tele o whai ngā malanga wha misionare a Paulo. O le aua whale pui pui Paulo I Roma, wha atali lona wha masinonga. A e afe atu loa, le whaife au o e pafaroti. E mo moli atu, mea lofa tupe a Filipi, e fe soa soani, I le nofo ai o Paulo, I to tonu o le whale pui pui. O le mafua angalea, na tūsia ai e Paulo la na tusi le nei, I le e ka le sia I Filipi. Se I mo moli la na whaafetai. Se I mo moli la na whaamalo. Se I mo moli le loto ua ori ori. Ona ole alofa, maleanga le lei, ole e ka le sia I Filipi. Ma mo moli atuai, manisi o na ia o ngā Paulo. Ina ia loto tele Filipi. I lana tautua ma lana au nanga I le atua. Ina ia tau fi mau pea le e ka le sia I Filipi. I lona whaatua tuanga. I le whaatinonga o tautua ma au nanga. Ma lo la tau wanga le lei. I whaife au o le tala le lei. Whai mai le tala Paulo. I le e ka le sia I Filipi. Ua o Fiafia tele I to tonu o lo uloto. Ina ua o tou mana tua mai au. Whai mai Paulo. Filipi, whawhetai lo walofa. Whawhetai lo wanga le lei. Le mānei o upua Paulo. Whai mai lana tala. Filipi, ua o I loa ina le mativa. Ua o I loa ina fo I le mauoa. Ua o I loa ina le fia ai. Ua o I loa ina fo I le fia ino. Ua o I loa ina le taimi e tele ai mea ai. Le taimi e tele ai tupe. Le taimi e le lei ai le olanga. Ua o I loa ina fo I. Le taimi o le mativa ma sae sae. Vai mai le awa onga mānaia a Paulo I le e kale sia I Filipi. Filipi, ia e loto whawhetai. I mea ua e maua. Ia e langona ina le loto whawhetai. I mea ua foa iatu e le atua ia te oe. Pe tele, pe titi. Aua e te mana o tele. Aua e te nau tele I le oha. Aua e te nau tele I le tamao a inga. A ia e langona le loto whawhetai. O a mea ua foa I e le atua I o lima mau a au. Ia e langona le loto whawhetai. Samoa e. To tele tangata I nei aso. Ua ola whaaloloto. To tele a inga I nei aso. Ua ola mana o tele.
toa tele ta i nei aso. Ua ola whaaloloto. Whai mai lea o onga tā ua Paulo. Ile e ka le sia i Filipi. Filipi, ua ou i loa le mativa. Ua ou i loa le mauoa. Ua ou i loa le maona. Ua ou i loa le fia ai. A o le mea ua ou i loenga. O te langona le loto toa file mu. I le teimi o le mativa. I mea ua foa i mai e le atua i atea. Samoa e. I le nei fo i aso. Ai a pe a se i o tātou langona i na ia. Le loto whaafetai. I le atua. I mea ua o tātou maua. Pe titi ma whaatau waa. Pe le lava. Pe le a toa toa. Ia tātou langona ina. Le loto whaafetai i le atua. I mea ua na foa i mai. I o tātou lima. Tātou te talo. Le atua e. A oa o maia i mātou uma. Ia mātou langona le loto whaafetai. I mea ua e foa i mai. O le loto whaafetai. O se a matanga le leilea. I le loto o le tangata. I le tamao a inga o le ne yola. Tātou ia malau fio ia mātou whiau mga luenga o le ne yaso. E tonu malele iai mea uma. Lou lava suafa Yesu lo mātou alii, ma lo mātou whaola. Ua mātou tatalo atu ai nei. Amene. Ae savali au
Ia o le tātou pokalama lui tau mo oi whaleanganga pe le whaafonga ma iei le hui teime le uli ma tango fia fwoi le whaasoa au auna le atua le tātou pokalama pe ona iei le nei aso o lui tau whaleanganga ia mo tātou e lui tau inai pe lau fōlaunga ma whaamalisi au ia oi lau sa valinga i le aso ma le aso tātou fwoi le tāpenanga le sunga le whaafenganga ia Reverend Etisione Ngafa o le tāhua lea mo tātou tāpena sauni uni ai tātou tātou te leilo me te tupu au tātou loto I whale ai mai se al tangata tua tasi lava ia e so ani ai le awhionga pa ia le atua le lau e whaafonga le upu whorofora le atua pe ona iei ale nei auli mātangofi ia tau inanga le atua ma whamuri atu le tātou atino rue pelo na nganga pa ia whalu tele na upu whorofora leo mwhantu whaafonga e ma tātou whaalongolongo I le so tu maua le vi inga ia te ia awana le se anua ia te tātou e le mwhaina whaatanuina tātou fuafuanga ai meisio tātou poklame ia o whaamoemoenga tātou ainga tātou te taula mea umam tātou la fwa I le li o le alava yanga le mai le atua e fwoi teimi eo mai lui tau o le tātou fualaunga ai whaafitai o lo maua le awhiong pa ia le li fisua sani a te tātou te bala wati lea ua toe leo te iwa milita na tane o leitu lai lua leitu lai tasi ya ona tatu sia fo ile vatu tatu telefon le ngala Britania so ta ia tu inisa onanga matu pe ona yai o to tele tatu ole wanga ia tu mo tu te manga luengo to tole ne yaso fa malo atu fo lau malo fa malos te fa malo atu nei te mam le tina ma tu e mo to malawa pa pe fo ile ma te mai o finga luenga sunga fa fengainga I tono la to vine po tone kalesia niso ila to sunga fa fengainga malo malo fe lava le to vino e ngalue tu mauri vi inga ile tu lo nanga le malo na lofa ma tatolunga o lo manuia o to uma le lofa le li se mai niso tato o le o lo mafuta mai la tele pe fo le malo tato o tu lo mafuta mai Samoa pa po fo ba tato tasi o lo tesi mal tasi o lo fatu po kala me mau tau no to e valu minute ta le o le tu la e tasi
got ambition, goals, things you want to build. We back you in making them real. With teaching that's hands-on and personal. And lecturers who know your name and push you to be your best. With support that understands your journey and backs your next step. A campus where your culture matters and where we stand with you. You bring the drive, we back you with everything you need to succeed. At Unitec, we back you. Apply now at unitec.ac.nz. Oso. Son, fe o kausinga iau makari I la manga iau lau ka vali fou. Aboi amu so. Bag. On the Enterprise Motor Group man ka. Mo uso yai kaya wangi. Lei yang whakamoe lau whainga duenga. Ai o aku rea Fiafia wa show lau ka mai lunga lau wala. Pawa koe ngā ka vale. Piki apu SUV, van. So koe ngā ka vale ha. O fe foi cover. O le lima ongo fiku Great South Road man kau. Pe vile le over se lau lima o dua kodfa. Enterprise Motor Group Manukau. Sa ili, fili, ma ave loa lau taavali. O mo mia ni ngaluenga whai I lau whali. O le living space o lau company if so soani I le whale leo mau te malawa. Amana o mia se papui pui, carport, canopy, pe whafou lau heat pump, whaisau deck, whaka peta lau whale. Whapsota I mai I le living space. Via 4 quotes, mau le sosoani I le finance e le ai se deposit. Vili mai loa le living space I le o valu se lau, 5 whaono, 5 valu wha. O valu se lau, 5 whaono, 5 valu wha. O ti ngānau ni fō. Whawape nei loi le Papa Toe Toe Dental. Ma whao ngālau Community Services Card. E se iai lau ni fō I le nao le whase fulu tā la. E whaia fōi ni fō auroi whaai ila ai lau smile. Susu mai pe wala au mai I le Papa Toe Toe Dental I le lua fitu valu wha valu tolu o le tua tusi tolu fitu 5 Great South Road Papa Toe Toe. Papa Toe Toe Dental smile every day. Radio Samoa. Taslima ivatolu. Amo. Fiafia ai pe ai o fia mau se faca di e pe la pe se fai mai a fale le e fare le vale se ku e pe ala fiki ela asme se faca di e pe la pe se fai mai a fale le e fare le vale se ku e pe ala fiki ela asme hai ala kala le se fai ku pe ku le fasia vai ku puai le vale se faca di e pe la pe se fai mai a fale le e fare le vale se ku e pe ala fiki ela asme fiki mai pe se ya wala ve se fai mai a fale le In this update, Labour's leader says hundreds of thousands of New Zealanders will benefit from their new public transport policy. Labour's pledging to cap weekly bus and train fares at $20 in Auckland, Wellington and Christchurch and $10 everywhere else. Every trip above the cap would be free. Chris Hipkins says commuters would benefit in a range of scenarios. Those who are living further afield will obviously experience the biggest benefits if they're commuting a long way to get into town each day. Meanwhile, the Greens say companies have no incentive to secure data better, leading to failures like the Manage My Health hack. Co-leader Marama Davidson says if in government, the party will give the Privacy Commissioner the ability to fine corporates up to $10 million for serious privacy breaches. Davidson says breaches are on the rise, with stronger penalties needed to ensure companies keep our data safe. $500,000 for breaches by individuals, that's $10 million for corporations, or 3 times the value of any commercial gain arising from that breach. Explosions have been heard in the Iranian city of Sarik as the US carries out strikes in response to an army chopper being shot down. The US Command Centre claims the strikes are an act of self-defence after the downing of an Apache helicopter.
There are reports Iran has launched missiles and drones towards US targets following the new strikes. CNN senior White House correspondent Kristen Holmes says Donald Trump hasn't wanted to escalate the situation until now, and it's unclear how extensive these strikes are. You can tell by what CENTCOM is saying here. They are trying to downplay this as a direct response without any kind of extra attacks or any kind of extra military. For the first time in a decade, we're more likely to view China as a friend of the US. An Asia New Zealand Foundation report shows similar levels of trust in both, but finds the Stars and Stripes are seen as a bigger threat. Foundation Chief Executive Susanna Jessup says one man is responsible for the change of sentiment. In Trump 1.0, threat perceptions rise, and then under the Biden presidency, perceptions dip again. This year they have really risen sharply. And that's news. To sport, add a smorgasbord of Super Rugby isn't a concern for Mata 2 coach Blair Baxter ahead of a new Opaki campaign. The women's competition is launching this weekend, clashing with the men's semi-finals. Baxter says the scheduling is above his pay grade. To be honest, we support both the Crusaders and the Highlanders, and we keep an eye on them, but I suppose my focus has been purely on getting these girls ready, so try not to let it distract. Real Madrid have had a near $300 million offer for Julian Alvarez dismissed by crosstown rivals Atletico Madrid. Real offered €150 million or 297 million New Zealand for the Argentine forward, who has a release clause of €500 million. And that's sport. I'm Wendy Petrie. Hey, hey! Talo for Samoa og Mr. Cowboy Lenny. Far for funger med mig, mor, mig bær i Radio Samoa. Yeehaw! Ala votu ina ti ya tole ngana Britania le te malauli na wono minuto tenere jula tasi. E jula bulbula per club Fiafia Mai le fiaso.
Malo le whamalosi. Malo le sai. Patalo fati riso tatu paanga ma ila to umala valo mafutu mai lungo tatu tautua. Talo fatu fine au to te tia Hans malo se fu manuia. Jole foa Fredson. Patalo fatu le vai ngala so siniva tapu soa. Malo la val mafutu mai fa pena fo ia sina leo. Patalo fatu po kala be fa patalo fatu ia John Leota. Jasi ne yo ave upale malo lori e nei. So fine asu solo pai makoma. Pai malo lo ane. O whalongolonga tōne le pokala mea taulasia Samoa i Samoa. O ka se mā lio lo makuanga sawai. O le winga lau tala fo i lea o le mana i o le whaamatala ina i le taulasia Samoa. O le ao ngā o laula au. Ma ila le taha ua tele. E ao ngā laula au. Ao ngā lipu popo. Ao ngā ia le maa. Ia whamatala lai lo matua ia le telo o vai. Ma le telo mai. O lai na te whawhawina. Ala e mani ia il pokala me le taulasia Samoa tala manasi lo matua. Matua la wawai ati ai. Ia i le au ngā o le laula au malona tā ua malona whaongaina. Ia i pupopo e mawhai ona whaongai mo le taringa. Momole, o mai o whawhoi le au mai le il tina. Ia te lo fo na sile fil tatu watunu. O le talinga, o le mata. Fai mi, wai, kiro fo ila le se le tau o le ipupopo le, i le whainga le maka. Kiria pe kiria le vai sole. Vai kako wo mai fo mai i fo mai e tatu tiwi. E wha ngai la tu mo me wha ngai e ki kupu a mai lo vai. Vai la i le wa levana au mai e le atua mo mea lofa mata leni. Nei a tātou mātua tua. Lātou te whai ai mo mai. Ia o le maa. E au ngā le maa tu i le vai. Ia o le lau papa. O lau papa e whau mai le la au. Ia au ngā e fsoani ai. Ia tu i ai fo le vai. A le maa na ia i le whamatalanga le lo matua. O le au ngā o ngā ruenga le taulasia le whai. O le sipuni. Whata whao ngā nei al sipuni. A le ale mea sa fai, sa pipisi. Sa pipisi le mai. E lamu le lo matua na pipisi lea a le o le ngutu tu load whaafonga le tātou watunu. Ia o talinga o pu isu. O le maa na i le whamatalaina. E nai taulasi o le pokalame lea le olo o whaatino ina nei Samoa. O le toi la langa mai. Toi au mai. Toi au mai. A lesi vaenga tāu o le pokalame. O lo ngā lulu whaatasi hei taulasia Samoa, male mutanga luenga le soifua maloloina. Lea le whamatala lo matua whai mai. A latu le mai, e mua mua fisiri ai, na ea le wadi fo mai. Na ea le wadi fo mai. Mai le ai, na tōli lea le lo matua ale mua mua wadi fo mai. A latu la ai whai mai e le fo mai, o le mea le taun whailea. A whai atu fo ilea le mutanga luenga e le whai mai. Ia e leistonga. Ia na toe se mai lola ia lea i le taulasea. O lono winga. O le tāua ia o le vaenga le tau tala mai e taulasea. E ngā ruru e whaatasi ei ma le soifua maroloina. Ina ia ato toa na maua le malosi. A ese le mana i o le whamatala ina o le tāua o vai ese. Ia nā ua si le fia le tātou watunu. No whalongolongo ato fesilisi e tasi. I le taulasea. I le mea nei o le fofo le mai heitu. Mai heitu. Nga ia i le whinga le fisiri le tangata na mai. Wha mole. E mo i le mea o le fofo le mai heitu. Whai malita le taulasea. I le ese fofo le mai heitu. I le eifu i se mai heitu. A le tala la... O le tala le taulasea na whai malita le taulasea. Se i vanga ngala le whawhingi e whuilia uaru long kōrua. Uaru a koe whaisi siong kōrua pu uaru e le koe ngongofu. Ma iei kūlo me whawhingi. E pe kauanga maari e pe kai sao. Ma ngai whamatanga langa e le taulasea. O tātou au mai e le tua wa whaolaina. Tātou au mai e le tua māma lama i le tua. Ai le se mai heiku. Ale kalanga lo makua. Fai mai. Se vanga ngā le whawhinge.
Ia pe ka kini whaalunga ska malo ma i ku. Ka iro i po inga malo lo ma i ku. Ai, whamalita la lo matua. Se i vanga ngā. Ua iai. Se tina ua halu lo na to olua de vasa lo loa. Ua to e whaiso na to olua ma i tu lo lea. Ole ma i kulanga. E ai maa i ma ia. E koe ia koe fo i marka maloa. Ia sa wanga i malfa fo e ko fo. Kusala koe fo inga ma ingol ka maloa. Mai langa ka whaonga malanga whainga ko. E koe mangu ia mai i kule. Sorry. E makau kia ai kia ma me ko kia kaula sea. Wā makau kia. Ia le ala ka ko ulo i le ingi me ka ungi mai. Ia wala vang i alu ai vidi mai se si fa pesu o se forma i. Wā. Ia aua. E le fai mai taula sea samo e le ingi mai. E le foi se fofo se mai. Fiki ai pe ai o fia mau se Se banga nga ua alu lau koko. O kate mali al pokala me taula sea samo. Ia fai ke ale mai ai a. Fai ke alu fia mai ai ku mar kai minenge. A fa pe foi ngai kau ke kau mai ai ko su nga so ko ia awa. Fiki mai pe se eu la se fai mai a fale nga ele se fai pe ala fiki ela asmea. Awala vang e ke mai e. Langa leua mana ia foi le la falongolo. Lang ka falongolo ngoi la voi kemi. Fai mai e me ngai o mai e. Ah, fai mai e mai e. E foi la ma fo mai e. Tot. Fai mai oi si e va kur kau velo fu fi so. Ale mari, ale ala fa mangingo le nei taulasia. O laua to e amata na to e tai tau fa mau popo taulasia Samoa. E le lato pokalami. Tali lo matua e le ai se mai. E le ai foi se fofo se mai. Ia se vangangala kamalai. E ma fuanga keke ma fasa solo ngo balu ko lu. Ia awang e keke. Ole wa malu. E pau de member war keke ole mai ai kunga ole vai kamalingi dai o ya keke mala. Lu au ingu mangale vai yesi. Ah. O yo lesi nga vai. Ole vai yesi, fai mai le taula sea. E fa inu wai ta mai titulo fa fonga la tulu pe apua. Se le manga yo. Hai a ola o kala leke le. Ya o ka ko umanga papalu mai ai vai Samo ele ya se si fa ko aka ko anga nge ya vai fo mai kala vai ma ka ko Samo nga papalu uma fa tai foi o le uto anga i me po kala me nai taula sea e fe so sani so sani foi le motato ya ai o sitalatu na le tau o tato vai Samoa tau ole a foi to tele nai tamama nai tina matua. O lea iei le taleni ma le mea alofa le tua i latu a ao. E ma fai ei ona fofolo walo. E ma fai ei ona peila o le ngau a ango. Ia o le oisi ma e nei tamaiti. Te le a ia nei il to ina ma lo matua. I lolo tau walu solo. Siri ko inga whawhiwhianga whaire vai rea. Siri lo makuanga inga o whawhiwhianga whafoka mai. E olo le ngau a ango ka wau a pisi solo le isi ma. Mai si avila o kamar fale mai wa wale ai wa pa e ka ngomo mu ai fo tama fo le tene o tama ti o ta alu le onga yo ka alu ya saule lista mai titi wa ngau mai o ngau anga ai longo fia ku ai vai atu lo wa taude ai si o tama o e ku e si ka ngo fo fa lolo na tino fa lolo nga kingo mai ka ngo fo fa ngu mai le uai fa solo a lon fata brontino a toa fo ka mai kiki ya la yo sola fo ko ingale fo mo ka mai ku pasia vai ku ai le bale se fa ka di e la se fa mai fa le fa al kala ku nga vai ke wa lu ba ye ku bai tsi ya ai fai dole ia vai fo mai lau mai ai ko le maru le me malisi me wa ka kar pensingi ave Sepuluh orang minuto tele tu la tasi mai tatu fa fianga le tatu anga ia tu sindika eu jual media sabas full bal lima betul amo awal fatu berjatu tunu
manu pukalua, e lua puka le manu pukalua, e lua puka le manu pukalua, e nana, e lua le puka le manu manu pukalua, e lua puka le manu pukalua, e lua puka le manu pukalua, e nana, e lua le puka le manu hata po po po, ole la punta l'ale, hata po po po, baile la punta l'ale, hata po, e nana, si va mai la punta Falava o le siufonga le neo Samoa, le Radio Samoa. Hey, where you two off to? We're going to go drop off Nanny Aroha's bus screening test. Have you done yours? No, this Nana is too young. What anymore, Nana? The agent's just come down. That's you and Papa too. The starting age for the National Bowel Screening Program is now 58. When you turn 58 or 59, you'll be sent a free bowel screening kit every 2 years until you turn 75. Please do it for us. It will come in the mail. O tau sa ili se Samoa lo ainga. Po o tau sa ili sa masini tutua pe o le Hilux ma le Ford Ranger. O le au nanga ale kaseti e whaafai mo fie mea uma. E te alu ma lau ta avale. Ua e malie atu atoa. Talia le te tongi vaiaso, lua vaiaso, pe masina foi. Tu atoa lo whaatu atuanga i le kaseti. Te tala fitu aso, tu atu si fitu tasi, East Tamaki Road, Papatoetoe. Telefoni lua fitu fitu, ono fitu lima fitu. Lua fitu fitu, ono fitu lima fitu. O e si la fia me e whaatino e mawhaiona e umi ai so fale motu le lumanai. A whai fo i so fale motu, o e si la fia me whaiona whaatino ni isi o fuafuanga e whaonga aire equity o lo fale. A wane e misire por kalame o le malu I fale. Ia Fiafia o sururu taitasi le se fulu e te aile whaa. O le a e si la fia ai au wala e mawhai e ona e umia se fale motu le lumanai, ma au wala e whaonga aile equity o lo fale motu, e whaata wai se isi o fale, le por kalame o le malu I fale. Ia Fiafia o sururu vai aso taitasi se fulu e te aile whaa. Le Shine Dental. Whaapafunga mai I whaapitoa o le nei vai tau. E whai a fuole si aki o loa I le Shine Dental. E lima se lau iwa iwa le tau o le nifo whaapipi e tasi. One Tooth Acrylic Denture. I le Shine Dental. Susu mai I le tātou whale fau. E au tafa lava o le whale tuai. Lima fitu wha Great South Road Manukau. Telefoni lua fitu fitu ono ono wha. Lua fitu fitu ono ono wha. Luas furu minito tia le tula tasi no fatasi mai le unanga matau tua le City Council le sunga fo I au ngia. Mo tātou le nei te mele oli whailo ma le unanga matau tua mo tātou le tui sifo au kirani. Tālo whau ngia mahalo no sai malo fo I la pale tutu mga luenga lo ngatono le vaiaso.
Papte tia lo si fonga mata ko fi o le fo ta fe lo ai manu ia fa fe lo ia tu le tu no lo fa fon ta po mai la monte le ngante le tu no ta vale per finga venga o fe lava te fa la rangi o le mau mai ba fa sa lo com tia le yaso io ma wala bona io o le vai mali mai le tu no tia le nga fa lo le gal fo le finga venga o la tu te talo fa no manu ia mananto le talo la fa nga venga o le manu ia ta to nga venga ile nga fa lo tia lo fa po le tu no Ma lo fa tai le tu o leo mo fai ona toi ma ua le ta fi lo inga ngol ta po kala me lo ngatu no le vayas. O lo ia pe le anga le o le tu i lo sunga me se fo le tatu udanga e fo tatu lo ngolo manuel to telo tatu o tunu ia lo ala papa au le tu si fo au kilani ia fai lo tu langa lo ia to tu bla langa. Na bodi fai ngol vayas o me se lo tanga lo vayas o ngia. Ia o le tulanga i o le siti kamle na unanga ia o faisi na televave la titi ati tia le taimi nei o te lo tai au tala le sia manto la la lo Hamilton ia o le nganga i mo nei tanga to lo tau mawa tu mai dei ia o la tala le stanto la le lima su mantansi avaloa street i Hamilton o ina mo wel tanto new car ia o ile ia o kilani ia o le tele i o le fatau o le lo fai o tanga pe ata no ngol le tio tia ia ona o le aga le ngate fai lo ia e fai lanto mai small loan ka o mai fai ka vale pe a fa pe mana o mi te mi o fala vi lave o cashback me na ia mo was fu wafe lima ono o lo fai a me umana e tali tu e fo le tunu pe a mali mai tu langa o tu tato referral o fai fu tato referral avantu lima se la lo au pe mai el ta wo to no ta falta vale fa tau santa vale o ta vale se to no to fai sin tele na wa o SUV o tanto fotoa o four-wheelie o tanto van o le fai o van lo tu no de kilani te lope bo ma se fulu o tanto van Toyota ye se fulu no fo van no fo o lo mau tanto Toyota van fire la po mo dai ainga i o ta vale ane a nga mo dai ainga to tele nai fa na mana tua o le ia so wa fai a loka le ma siaki fuspa o tanta fo i sala puspa ai a na mi lo ni ben ia o le mana o bia o le bolta fa sala launga mo le ta telefone le o tasi o valu fitu o fitu tua fa so tai mai u lia mo stanto ta vala po fitu no fo por fulu pole o wat foi no fo ia o mena tanto que va ia o turango tanto foto o tele mo nai en capo o nai 5 ia o mau tanto ta vala iti tai fu wa fe ana ilalo au nga lava mo lanto to amata o na faita vale o ni tang tele ta vala tamta se mal rosi lenga venga ia to fai a mo temdei o le tele tatu ta vale valu iva se fulu o le fitu o lo maua ia mo ila to na o tele fa tatu SUV o lo tono tanto lo toa mai mo le atu le ngang faftai tia o te lo da so le ne tolu tatu vale sing o ne foi mai aso ia o le mai on sai antu ta vale patia navi ia o le so o le fa tele sai a pe lo no vinga o le la ve sa vale ta fa sa longa o na po le o tatu fa sa longa tatu ala leo mo le to la le ngang faftai o le pulenga ia mai se lau aunanga tia telo taimi ta maftanga i lunga stof te tasi masurulu ia o le ta vale ma o le tasi golua Lincoln Road Henderson tasi ale tatu ta vale le fusu i nei side nei ia o le fusu malosia io ono le tele au nei tangata ia o lo sulu mai lava tala no lava tatu lava ngana o tatu ta vale uma o tu mani sua ia mal tanto warranty ia o lo fai tatu le sene tasi ale ase fai lo le sene maua ele ai mas fai lo fsili e wala au mai ngel ta numero na ma tasi go lua Lincoln Road te fio ba yai mai tala au mai ia ma fail ta tu so te inga ma tanto landline o iva lua ta silima valuiva lua fitu e te wala au mai na bawa ilo ta tu so te inga so ya tu Samoa mo ai al taimi anga le tu ta po inga ku mai be ba yaso e te atu so fu le olo le tu ma se la fa so nga tia e foi lo fiu fonga walfa mai no tu to le yaso so i fu mai blio nia Malo fa tai lungia bolta fa soa mai se fole tulanga le tau tau nanga sindikas. Mon wia tele ngalu ngal nei aso se fo mai baruia. Tai. Bala wane le sunga ya lungia le tatu telefoni le oiva lua tasilima valuiva lua fitu. Tatu numero na tatu official fire so ta ia lungia te maua so se taimi. Ya mo tatu ta vale fo ia fia fa tau. Sau ta vale awa oi malu ai olungia te mori tu si fa ukilani pe al tasi valua Lincoln Road pe ona fa fonfonga ti ai luas fulu walo minute te dele tu la tas tele la to yo le wa text mai fa lo manava nga luenga ya ma lot fa ma lo si ate to
anga lele atua le toi tali watu I mauta malawa maloa le sa I nei aso ia wa uma fu le aso ruru lako pa ia le mingo ia le aso ruru le au ka ko va ia ko ia aso ruru uma fu le aso ruru ia mo le usu to anga le usu o le ale tūlanga I le tau nei vai taimi lo tatu ia mesi atu nu tau malu lu swing o le tau e le ma fai ana tu o le tatu usu ale fa maloa ia po kala mi Fiafia Mai e fa maloa atu ia te oe lo fa mauni te usu le taiao mo le taiao awale tau tuaina o lo ainga mo le tau siaina o le tina mo le whanau ia po le tau siaina fo le ainga la tau fa maloa tu pel po kala me le tapo inga nei tatu tamamti da matua talo fai ia vi ia le li e fo manatu o lo solonga le leima manuia o tau tamama tina mafuta mai mo tanga singase o la tolo mafuta mai mo tanga tamatua o la tolo fatasi mai tono ainga ia o tele no fuanga lo fatasi mai nei tatu tu amatua ia al fa fitai ai leli o lo o ia le anga le tu ia te utou tau ina fa wa pel fa malolonga le li malan puipuinga I lo to se fua au feanga I o to mo tapuai mo to malawa ia to fai vai le aso ma le aso I fa malo atu do tatu watu no malo le on sa le au ke kau kali aku feside si au vai nga fa me po un ole mai fa me po a foring ia kai kangi ka kere malama ia ai paunga wa unga le fa me kala lo makor kaula se vanga ia se vanga kanga ka wa lu long ko lu fa ko lo mo mai ka kere lo la pe ke wa aga ba ia ko wa makanga nga lu fa kau kau lu da wa lo kere no ia un mai se fai con pe con fasia vai con poi le bale se fa che Pole me pa wa un le ka ke ba fa fa I e ke wa lu le fa ngale lu sen foi le u le va ko un le polo ka pa e va ko kwa I ina mai le u polo ka pa le ai da ora ngase ko ngala le ka lo mai de di do pa pela I ina le lu sen ale le makwa I ina le polo ka pa pe o nga makama ka Luas puluh 5 minit ya me aku fesiri kali do ka kere mor ngama ya ni Dalam va lu saya pesamino pauna le ka kalenga ke do au kon ngasing Ya sa fa mbayo ole mai nga FFM le paipa Ngo nga FFM vai vela Le auga hoy ele ai se oi asau sing nau baila vaya ai ma oe pea e masani ai ele ai o se pepe e gaoi so se mea ile o fa mea malato a baile I se lea ele foi le pepelo e mawana mea ia wala fa alusifelo e pepelo le ata mata emo tautala mai ayo o peo se paelo o pepelo laiti le anga sala vineale aya fai somo aloi le anga sala motukale ai ma oe pea e masani ai ele ai se pepe e gaoi so se mea ile o fa
ata mata e moe mo Tau tala mai ayo o pe se paelo o pe pelo laiti le anga sala vine ale aya fai somo loi le anga sala mo tutale aya fai somo loi le anga sala mo tutale Bread of life sent down from glory. Many things you were on earth, a holy king, a carpenter, but you are the living word. Say it now. Come on. Talo falta tu tinu ile nei foi aso ile lo fole tua ma tatu por kalame ole areto le ola ma lo le soi fu manuia ole ma tai e fitu ar fai upe luas full fa upunga Yesu lo ia I fa pea ole nei ai se fa longo ia upunei ma faia e ia o te fa tu saina o ia ole tangata poto ua na faia lo na fale I lunga ole papa ole upu ile nei aso o le whaavae mautu o ainga. Asu e se potopotonga po se whaala potopotonga e sili na manao sa tani e whaaleanga o le melea po le whaapotopotonga lea e ta ua o le ainga. O le ainga. O sa tani, ia ile amatanga lava ke wa aiku spaia nga mua lava attack fo I sa tani ia le urua I ainga na whaia le atua o a tamu ma eva ia sau fo I sa tani o so faile ainga leanga fainga ia le urua I tangata o le urua I ainga e loa le e satani o ainga e fausi ai so o se faala potpotonga ia wa o ainga e fausi ai le ekalesia o le ainga e fausi ai le nu o le ainga e fausi ai ia tunu o ainga lava so se potpotonga lava la e manuia mafile mu ai alu su e mafu mai o ainga e o mai e tangata e kukongo le whapotopotonga a fai fo e fe vai ai se whapotopotonga matawa I misa e mafu mai fo o le spirit po le anganga ma le lifestyle o tangata ia po o ainga e o mai e kukongo ia o tangata I kukongo whapotopotonga a wa e kango ke vai kongo whapotopotonga e kupungi misa e vai po I kakanga e misa ai ia pe kupungi I me fo ile kalesia po le nuu po le kungu a su e lava ia le mafu anga ma ai kanga ka fakupua ngai me e ke vai voa o tangata e o mai kokongu o ainga ele ai se fatula ngana le lei so o le kila ta ua o ainga o le mausali o le faavae o le ainga o le faavae le ke vai kala le tispaia o le whaavae siri nga malosi a pesi mai whainga tau leo langa o Yesu o le upu o le tua wa so se a inga la tau te whaalo alongia ia le tūlanga o Yesu I ko kongo le a inga ma le upu o le tua e ke vai o a inga fo ia e ke vai e malorosi e le ngata inga manguia I lo la koula wasi o manga ai whapena fo pe a waku I so se potpotonga le winga la e kala le spirit America na Fiafia Mai a e manga o se America le lei ma losi so I fua maro lo inga le lei tangata I le va le lei matangata o feke a maka mai ai o le ainga a mata mai ai e tele ia fala velave lo tupu nei I nei aso e lo tato watunu whakika inga sili leo na tā ue wha maoni ai a su e tu fo I lai tangata ia soli tu la fono le au kalepe le au fai fuala au le au fala au fai fasa e fala au inga fala au fasa ina trucks a su e fo I tangata nga soli tu la fono ia e ke vai ku fo I le route e o mai ainga e le ai fo I se fatula ngana le ai se Yesu le na ainga le falo longia le tu tonu le na ainga e mafu ai ia mea o lo tupu I so o se sio manga so le upula mo o le yaso a e mangao I se potpotonga le e le o ngai a makai e ke ba ai lava I le ainga lo no vinga a su e se fofo e manguia I Samoa e le o le malo
ia e lo seisi lava potopotonga ai ka ko ki fo i lava to tonu o ainga ia mafatulanga le tūlanga o le tua i o tātou ainga ba tātou whanau le tua o mātou iloa o so se nuu, so se atu nuu e eini ainga lātou te ilo na awa ia te oe o se atu nuu manuia fo i le atu nuu te talo i e whamanuia i ainga uma o Samoa whausia ainga uma i le papa mautu o oe Yesu whawhetai Yesu, Amen. Le lalo langi uma o tangata sei te paia i le ngata aga e o mai le faasalanga ia i latou e lo toma uso e te fiu e sora e o atu lava le faafanoga sola ese vave sola ia che risona te lave ai o ia le ala e te sao ai mai le faasalanga iloa ilea wa ema wale mapusanga na emana tua aso onoa na lolo aifa asolo atoa na ufitia aile lalo langi ile fa asalanga ona ole anga sala na fiusitoa ina e alaga o mai ile va ole fa aola tanga le aise fa atua itangata na ole iuga na feoti umalava sola ese vave sola ya che risona te lave ai oi ale ala e te sao ai mai le fa asalanga le ai ni me a tele e te faia na ole talio i ai lo olanga ona ilo ai lea wa ema wale mapusanga maua ai le filemu le oli saga e te maua ia so uma o si o uola le ai se popole na ole fiafia ia so uma le ai se popole na ole fiafia ia so uma Radio Samoa. Taslima ivatol amo. It's simple, it's quick. You're closer to families. Sending money's now made easier for loved ones in the Pacifica. New Zealand, Australia, to Samoa, Tonga, Fiji, to the Cook Islands, to Vanuatu. Connecting Pacific families. With ClickX, you're secure and safe. The lowest fees and amazing rates. Now helping home is affordable. ClickX with a K. Reliable. So sign up now with ClickX. Let us help you help home when they need it. We are for the Pacifica. We are ClickX. O fea te lua oi ai. Ma te o e awele sue ngā tau whale a mā aroha. Wa umana whailau siaki. Le ai, o le mā le nei, e lai titi tele. E le au toi whapena mā. Wa pa u I lalo le tausanga I le 5 sulu valu. O oi le nā,
ma oi fo'i pa. O le tau sanga mata mo le suisuenga o le kānesa o le tau fale o leo ua 50 ma le valu. E 50 ma le valu pe 50 ma le iwa loa o tau sanga ona la fo ato loa lea o mea fai fua hai lau suisuenga. E tai lua tau sanga ma fai se ia atoa lau fito 10 ma le 5 tau sanga. Wha mole mole, whai moi mātou. O le a lafo mai I le meli. O fia maua sau ta vale po sau piki apu. Ai tong I ta I vaiaso, lua vaiaso, pe ta I masina. O le sleek cars o le a maua ai le fisoswani. O ta pena le au whainga ruenga a le sleek cars mo oi malo a inga. Aua e te popole I se mea e tasi. Te tala fitu aso, mai le sifulu I le tai au, anga I le afo le ono le afiafi. Tele la lai au kilani I saute, vili mai loa, I le o lua tasi, tasi faa, fitu lua selau, po le o lua o, fa 55, tasi 55 tasi. O mo mia ni ngaluenga fai I lo fali. O le living space o lau company if so soani I le fale leo maota malawa. Amana o mia si papui pui, carport, canopy, be fa folau heat pump, fai sau dick, fa ka peta lo fale. Fab so ta I mai I le living space. Fai a 4 quotes, mau le so soani I le finance, e le ai se deposit. Vili mai loa le living space, I le o valu selau, 5 faono, fa valu fa, o valu selau, 5 faono, fa valu fa. Tai balua te leo toi se fulu ma le fitu minuta na tā leo leitu lai lua. Tātu te mina lewa I le nei fwoi taime leo oli. E au mātango fia fwoi le fiong pa ia le tupe ne whaafonga ma iai I le sunga whaafengainga I ala whae le kopa. Loi tau whaelenganga o stama whatanga whaelenganga le mo tātou. Whaaftai fwoi le tātu watunu. Tali eino le upo le tua I tono lo maoto mo lau lawa tono lo whaafenga luenga o fia lava le sa e mafuta ma iai. Ma e whaafonga fonga le upo le li. Whaafitai le avanoa ua e whaafonga ma iai. Ia mau whaalongolonga I fwoi maha uia. Tā ua o whaamaris au mai le fiong pa ia le tua. Ta wala mai lana au whainga luenga. La tatu se mai I nisi nei o tātou whaalinga. Nei whaasisilanga fo I awhi anga. Ia, po nisi o maftanga le angafa malantu maftanga le whainga le viaso. Tio se mai lai le statu whaasisilanga mo nei. Fasilanga le fasilo tonu lava I le I ala mtapa whanau o le fianga popo I savai o lo alalam papa au kilani I maso se stafa lava maso se tasi lava fia tongi I asana maa awa lava le tatu wha moe o le toi whausiaina leo o le malumalu o le malumalu tapai e kalisia e whakasai tonu o le tatu nuu o le awhaiei al tatu whila inga I le Otara Art Center I le aso lusu ma lima Iulai I le tūlai tasi I le ori whaasolo atu I le tūlai lima le afiafi e mana mialo awai mai tatu soala pule ia ba fa so foi lima sulta la tatu restala ana tu mai masaula fonga awali to amtaino le nei fa moe I le ava ma le fa la tele fa moe o le audiatu le na so to poina tatu filo ia le lofo le tua tatu filo ia fa tai sainia ele fa tusi ma le lau a fono le maftanga alo tama fa nau a popua Olo mau pe tatu tusi e lua, tatu tusi e songamal, tatu tusi e wafilifili, tono tatu ofisa nei, ale Radio Samoa, fiti sultalal tawal tusi tasi, telo o ngangana Samoa, olo tono tatu tusi nei e lua. Wala umad tatu telefoni na lua no lua tasi lima utolu, pe te sumal tatu tuatusi o le tolu pa tolu wano Hope o le Avenue nei Manukau. Po olo uanga imai lungo upenga tawhailangi, ili shop radiosamoa.co.nz, o ka yeisi tusi i au ngante le mo oe. O le whasisilanga nei, malai malu, whale alili. Tauto ia whangaru le whati o pa ia sausaunga tasa moa, ua ta otoa o saloo, ai whasino tonu le nei whasalaunga, i ala mtoma whanau o malai malu, whale alili, o alalam papa au kilani. O le awhaial tātu whilo inga, i le aso tona i sumatolo se fulmatolo yuni, i le itu lai tasi, i le oli, i le tuatusi, whatasi Kerikir Drive, i Flatbush, i Omsten. Fio mai tatu swallow pule ia le tatu fa moe mo le tau sang fo fa so te mai le tatu telefoni le o le oro lua fa fituiva ono lua lima fitu o le oro lua fa fituiva ono lua lima fitu fa tai sai ni al te telefono male lau
Laisi tātou whaasesilanga tau o le nei. I le awa ma le whaaloalo, wala ngā ai se manatu o le nei ainga, o nofo mamatai ainga se umanu. Na tau puleina, i whatanuina i le masino iulai i le nei fo i tausanga, ua whailo antu, ua tolo ina le nei wha moe mo le masino te sema, i le aso se fulma le iwa, lua o luono. Tātou ainga uma o lo alala i New Zealand, Samoa, Australia. Manisi atunuu, ua leo o nofo masawhai, e pei ona talo noina mo iulai, ai ua tolo ina atu mo le masina e pei ona ta ua ia te sema mo lo utou Fiafia. Whaatai sainia ia le nei whaasisilanga, i le sa o le ainga ia se umanu tina, ia se umanu anateni, se umanu la faele, se umanu Ioane Wikilifi, Ioane Tusani, se umanu Vaosea an John, ti a whaafitai an John, ti a Sione Tolu, Ioane li an Taua, fono ia ta whaonga whamuina, pelesi se umanu, whawila ma ongotia ta sanga, olo sainia le nei whaasisilanga taua. Mo le mamalo matua o le unite masina wa aia i Certain Part School, o le ata o toi au paia ma mamalu Samoa on au paia ua uma ona tofi. Ai whaasesilatu i le awa tele ma le whaalalo e te tawai o le awhai o le tātu whono. Na o matua e malanga o lātu walo i Samoa i le aso tofi se fulmaritasi o le masina le iuni i le awhare wha e whaatonu ina i le tātu wa onga. E tāru sanga atuai ma le nganga mwalalo i a tātu awai whaatasi i le nei fo i whono le nei whono tanga taua. Whaamanuia le atua i tiute ma whaiva o lo utofi anga iai whaatai ia sainia le taitai o le unite masina wa aia ma sunga i whaia onga. Leisi nea tātou whaasisilanga nei mai lea whianga o vai e sawhata. I le awa ma le whaaloalo i tauai e whaasisila tuai i alo matama whanau a le nei nuu o vai e sawhata e whapea o le awhaia le tātou maafutanga masani le aso tonai. Se fulma tolo yuni i le tūlai tasi i le uli i le lawa o lutu i manga mau. Tu atusi Whalinity Place i Mangele whamonemole le paia ma le mamalu o le tātou maafutanga e mana umia o le tātou awai whaatasi i le tātou maafutanga e tāpena ai le tātou whamoe i le whaiunga o le nei masina. Tātou te talo i le lofo le atua e mamoli atua i lo tau e mamoli atua i lo tātou walo i vai i a tātou wauri atu i le aso ua ato whaina tātou te whailo iai. Mori sa whapatalanga whamonemole, whaafiso tai mai le te whono, le te whono o lua tasi oiva, lima lua walu, whaafitai, sai nia le laula wa whono, le mawhtanga vai e i au kilani. Ia, se o wawai atu lisi pito le po isi nisi o tātou whaasisilanga. Leila osi mai tātou lona winga ua umatatu whaasisilanga. Ia nei whaasisilanga nā lua tu atu mori whaafunga mai tātou atu no. No fisi le fie fo i niso maftanga ma niso ainga leo wa tāpena atu mori whainga le vaiaso la tau. Ke ai māloa leo ngosa. Māloa le wha mālosi, māloa le loto tele. Ua uma fo le aso lulu. Wal mea whai mālie. Aua te whai meita i le aso ma le aso ia maua e oile fia o leli. Pei ana matulu tātou wha malos. Whataritari leli. Nei vai aso. E ia te me alo lua tātou le vava. E te me alo lua tātou le fia awai. E alo lua tātou le fia ngāru. O saule musu. Pi o leu whaingo fia ngā pi o saule fia o saule musu. Ai whai mai o le whataritari leli. E whaafowina lona malos. E whaalongo atu lau ai te mi walu alu ai le fi aua. Ia i pokalame te tono lu a inga, i fofuanga lu a inga, o lau ngā ruenga. I me lau palangi fo, i le le pose, e pole aia. Lau palangi ngā le pose, ngā pose lai kiki. Ia aua ke vave au whai ngā posa, whakarikari do i le li. Whataritari do le li. Au mai e le li, i le marusi fau i atu, oi, tu e tā pena ma tu e whafau. E o ai la ua onga. Io e moi lau kala, e o ai tamiti a onga, e alo rofa mai maa, makalefi a onga.
Aua ngi kako. Aua ni ifa vai ngofi. Tono ngaluenga au ti fa vai ngofi. Tono lo ai ngal ba ol ta mamul tina wa ya wa misal ko inga malo ko fa mai wa le fi awai. E vivesi mai dor ko inga fu la le wa lu ngala lo la misa fa mai. Wa le fi ai wa le va ko fi musia oi. Oi, ala nga le muso ya kalunga bu ko alu ngofu. Api makere e fai dei ko inga e fa ven ko di liu dei a le ikal mengi o kinga oka o ke fai aku pe le liu ngole va le sa mol ka o mang ngole ma fa la de nga misa le fai mai wale va ko le fia e va ko le fia ko fa oi o kala la ingo bo mangi si da o e wale fia Aua ke fa vai ngofi ke o mea kukupu le olanga mal so ifuanga e alu ngala alo e ko e fo ia i le ya ngai ba alu misa pos ngasin kapa i posa ya mai ma fa le oi le o ke vai fa ia ku ia e o le va ngole ko fi awa ya ala fu bo so marka ma e fa pe nga foi ma mo Taka umaka vivesi vai boiar kakakala ko ia. Kere ko fia la ku fo. Yo ngosa ia le ora. Sei fu. Que não vai vivesi ai ko hin. Que ele aqui munga ai tua le o. E vivesi ya e ko ma. Ora kamala kanga ko fai agua la fu ile ko ili o de ma fa fo ki. Ai lo vivesi maior ki nga vivesi ya ko kamala. Ma kau foi fu o ki nga. Ole udo le ainga ngai fa ia ia wa mio. Inga ngau ko va ia kwa wa makan ko lu kai kasi fo ila la udo ai fa ia kwa. Ko e kong ia ko blenga me bo de vang ole fi awa ya oi. Ayang. Kale va ia kwa pension fa mai de ole ko fi awa. Ya, fa tenti di sa mole atu no pele tatu e vai vanga ni yaso. Tatu felo da sa tayau, to e mo fu isi tatu e vai vanga masani mangisi kako kala se kele makako kalkarie. Ai awe te fa vai ngofi. Fa tantari le li o fa fo wino le tatu malos. Ma wo fu isi manatu. Isi manatu le lei. Ma wo malos fo. Tau tu ai lo ai. Ai mai so lo vala. Manu top of town wale to fa fonga mo se man Francisione. Leo tape na mai tau tu ino tanto wa tino. Fa manga lo foi se lo vai te tia se ngana mo se ma se tau tua. Ole tau tamali lau fa fo. Ia ore aka. Kako karienga masangi makako oi masangi. Tatu te vai. Alo fatu sabola tunu pele safe for memoria. Ole afai, bemo ni losa.